Pamore be kai ngatu. Katak. Whanau. Koe tō ko o ku tau tol mo pulu. Koe tō ia o ku kata tō mea ko toa mai ki muan. Kai tuange pe ngai whae. O hi ko nau o mo sia. Kai ke nau te lava o lava mai ki muan. Ka mo unu mai motol ki hen. Ke hui ke whakakakato tau whatongia. Ko mo lava mai pe ko tau kamata ia whakamore more. Kamore ki mo tol ko na o tau tau mo fulu. O mea mai ki muani. Ai si tuange pe ngai whae ko na o sia. Alo. Oi, você errou, mas é missa. Aku takut tahu TV. Algo hiva mas.
hiwa, alaki. Tolu hiwa taha e. No, no. Tolu hiwa taha. Tolu hiwa taha e. Be kamata ake tau lot fa fitai ke o tau o tuai au di. Koe di bagi au. Ma ono himi, ni ma noi. No ano himi mo me hake tau hiwa. Onu e ka komo tu. E tau ma vai ko. Ko mune tere tau lo tu. Ka he tau me ko toa. O ke he tau ma mai fa hake o tua. Alo atu o te kaki. Ele kawi hana fua.
Kale awe ki heiki o ngai fumo ua. Tene ala peo hiki mini whakaro opa. Tene toha meke ofi. Au peho no maa maa. Tūta tonu. Maa lohi. Whainga fua e whainga ta. Whanau mo e makapuna a hau eki. Watapoe ni ki a mafio Fereniti. Ia pe ki a mau mei fualo mo e whare a mata pure. Watapoe ni ki he ha whakaolunga tonga. Mo e kau taula eki, a behe ke kau whakapaya e ne lotu maa o nioni. Whakatapohen ke Palestini, tokon Palestini, ai whamiri tū o loto sene whakao wha. Whakatapo ki he kau Palestini, pa mei he ngahi whonua, mei Quinsilani, ia pehe ki Meripoane, o tau kau whakataha i he
maalari o e aho. Whatapu heni ki he kau whakafofonga mai. Pia mei he family tū o sene lahi. Pia behe ki he family tū korofo o. Tau kau whatahe ahoni. O whatapu heni. Yoku hoa ngā ue. Toke tā maafpalu. Whaapa lahi heni. Whatoka ngā i haki. Tau kau whataha heni. Mo palo whesa ino ke hua kau. Ia behe ki e toke tā. Ia ofo niu me tolu. Kou whakaapa heni ki e kau siarea. Ia mo e kau tau reke reka. Whatapu heni ki e ongo whai whare. Whai whare a whewhine, whai whare a tangata. Tau kau talavou, tau kau whine mui. Sola pia mo e vulango toa pē. O whakaapa mawahe heni ki e ka inga loto. Kune tataki e tau hiwa. Kai ngau mata whonua. Pia pehe whoki ki e ka wifi. E nau puke puke ke resi e tau ngāue o e aho. O e aho ni whoki o gutau kamata ia ai whakamanatu. Ai ngāue mā onga onga. Nai whai he urak whā. O no awe ai whonua. O tuku ki he otua. Kene malu i mai. Tauhi mai pea tataki a tonga. Ke i tai maria e whonua. E ngāwe maonga nai whai he urak whā. Kai tuku mua ke ulalo awa atu he o malu atu. I e tala ku malu ai e whonua. Ai tala o ku toi ai ai tonga. A no moto e whonua ko e otua motonga ko ku tofia. Ai whakahoko e tau uau a hono lotu e tāpua ki. Ai aho e tuku whonua. E whamanatu ki ho tau hako. E tau whanau. Pea mo e whanau e tau whanau. Ai ngāwe maangonga nei whai. E kau holomua. Ko e taki o e whanua. E powaki. Ai haa whakaolunga tonga. Ko e halanga e ngā ue o e hoa ko e ni. E kamata ki pe lau atu e ki i konga toha. E koe mea ia na e whakawae ai e whanua. Ko e wholofola maa mo maa oni ai o tua. Pea ka hiri ia. E whai atu pea no ki i pou. E whakawhi i rewa e toke tā, whai whikau toke tā. E ne whai hono lotu i o tau aho. Ka hiri e lotu. E whai rewa e lotu ai e ki. Ia e hiwa ku hau bea mo e ka inga lotu, bea mo e kau wifi. E whai hono ki la la ka o tau lau maari e hala whanonga a koeni. Ka toki lau rewa e tau himi hono wā, bea keresi. Bea toki whai rewa e tau whaswha whanua, e tau hoko atu ai be toenga e tau polo kalama. I konga tohi u to'o mai, e whakakoloa whakalau maaria ki tau tolo e a koeni. To'o ia bea mei he tohi iloa so si wā. Ka kono wahe whakaosi, wahe hono ua fulu maa whaa. E te ulau atu e vesi ulua ki he vesi hono hongo fulu maa ono. Pa kou whakaambe ke tau kau whakataha. Tala noa asione whakahaa. E whakahaa wahe ulua ki vesi hono tolu. Une pehea e whakarea koeni. O ku monu ia o ku ne lau. Pea monu ia moia o ku whanongo. Ka e hirio a ki nautolu o ku whai ki he lau ai tohini. O ku kaunga pirikimi.
a koe tonga ki tau tolu. O ku tāpua ki lau e wholofola ai o tua. Ko ho mou whanongo, o ku whaoa ki ai tāpua ki e o mou ngāhi loto. Pea tau ka whai e wholofola ai o tua. O ku hiri o hono keresi. Whakambe ke tau ke ulau, ka mou whanongo. Pea ka hiria te tau toki hoko atu. Te tau wakonaki o e konga tohi. So siwa wahe ua wha, mes ulua ki hono hongo fuluma no pe o no whakarea. Pea tā nak whakataha e so siwa e ngāhi whahinga o Isleri ki si kemi. O ne whekau ke hau ai kau mātua o Isleri, mohono ngāhi eiki, pea ko honau kau whakamau, mohonau kau matapure, pea nānau whakaha aki nau tolu i he ao o e o tua. Pea nai pehe e so siwa ki he kakai kotoa pe, o ku pehe e sihova koe o tua o Isleri, na e nofo homo ngāhi tamai i mua i he kauwai e taha o e wailahi. Io, a tela ko e tamai a e palahame mo e tamai a ne hoa. Ia nānau tauhi a ngāhi o tua ke he. Ia nāku omi homo tamai ko e palahame mei he potu e taha o e wailahi o tataki a ki he whanua ko ke nani. Peau whakatokolahi hono hako o whaki kia teia a Aisake. Pena e whaki kia Aisake a se kope mo Isoa. Pea whaki kia Isoa ai mo unga ko seia kene mauia. Ka ko se kope mo ene whanau nānau alu hifo ki isipite. Pena ku whikaua mo ses mo elone whoki. Peau whakamamahi a isipite o whakatatau moia aia na aku whai e te ki nau tolu. Pea hiri na aku whakahauwhia ki nau tolu. Pea na aku omi ho mou ngāhi tamai mei ispite. Pea na mou hau ki he tahi. Pea na e turi ho mou ngāhi tamai e he kakai ispite aki a ngāhi sariote. Mo i kau tangata he ka hosi o au ki he tahi kulokula. Pena e he tangi kia sihova. Pena e ai ai po uri i honau waha a mo i kakai ispite. Pena ne omi ai tahi kia te ki nau tolu o lo maki aki ki nau tolu. Pena e mamata homou mata i he mea na aku whai i ispite. Ia mou nofo i he toafa o fuoloa. Pena omi ki mautolu ki he whanua, e kau āmori, aia na e nofo i he kauwai e taha o soatani. Pena nau tau i aki mautolu, pena utuku aki mautolu ki ho nau nima. Aki nau tolu ki ho mau nima. Koe uhi ke mau ho mau whanua, pane whaka auha aki nau tolu, mei ho mou au. Penai tuha ke a pelaki, koe foha o siipoa, koe tui o moa pe, o ne tau'i a Isideri, o ne whekau ke ui a pelami, koe foha o peori, ke hau o whakamala ia i aki moutou. Penai kai ke tokanga ki ai a pelami, koia na e tāpua ki pe aki mautolu, se nā ku whakamu ui aki mautolu me hono nima. Nā mou alu atu ki he kauwai e taha o soatani, o hoko ki seriko, na ne tau'i aki mautolu e kau tangata o seriko, koe kau āmori, koe kau peresi, koe kau kenani, koe kau heti, mo kau ke a kasa, mo kau hevi, mo kau se pusi, pena ke tukuange aki nau tolu ki ho mou nima. Pena ku whekau, ai whanga lango mu, ke muo mua ia te ki mou tolu, aia na e kapusi aki a mau tolu mei ho mou au, io, ai tui e ua o e kau āmori. Pena e kai whai, ia ki ho o here tā, pe ko ho o kau whana,
Pea kuou fuaki kia teki mou tolu. Ai fonua aia na e ikai mou ngā ue ke mau. Mo ngahi ai kolo na e ikai mou langa. Pea oku mou nofo iai. Koe ngahi ngoue vaine. Koe ngahi ngoue orive. Aia na e ikai te mou tō o mou kai me iai. Pea ko eni. Mou manawahe ki a Sihova. Pea tauhia i he angatonu. Moe mo oni. Pea tukuange ke teki mou tolu ai ngahi o tua. Na e tauhi e homo ngahi tamai i he kauwai e taha o e wailahi. Pea mo ispite. Pea mou tauhi a Sihova. Pea kapau o ku matamata kovi ke teki mou tolu. Ke tauhi a Sihova. Mou fili he ahoni. Aia te mou tauhi. Pe koho ngahi o tua. Na e tauhi o mou ngahi tamai. Aia na e he kauwai e taha o e wailahi. Pe ki he o tua o e kau a mori. Ai whanua o nau tolu o ku mou nofo ai. Ka kuau mo ku whare te utauhi a Sihova. Na erea ai kakai o pehe. Ke ta ofi e he o tua ke oua au pit. Nā mauria ki a Sihova. Ke tauhi ai ngahi o tua ke he. Au ngata mai pa me iai. Kou whakamore peheni ki haa tau kei wholofola. Ai tuku pe mua ke ata pe a moe motuani. Ke whai haa whakalave ki he tau konga tohi. Ki kaweinga u whakotuu tau manatu ki ho tau halanga manatu. Tau manatua ho tau halanga manatu. Hui koe ahoni koe aho e whakamanatu. Koe konga tohi koe ni koe ao whangatuku pe koe ao ia e so siwa e whanau a Isleri. Ai whai e ne talatuku ke te kinau tolu. Pea koe konga tohi na e lau e whamiritu se ne e whakaofa. E kāinga tonga. Apau te mou whoki atu pea lau i ape konga tohi koe ni. O e tala noa bea so siua. Ke manatu i he whanau a Isleri. Ai mea na e whai e Sihova i honau hala whanonga. O e whakamanatu ki Isleri. Na e kamata mai mea e palahame. Pea tofa he e manatu a so siua. Ai hala kotoa pe. Na e foua ia Isleri. Ahoni. Ko kamata ke puri, he tau manatu. Ai ngahi koroa, mo e tofa hala maarie na e whai e Sihova, maa ki tau tolu, ka inga tonga. Na e nofo, ai whangatamai, a e palahame he kauwai e taha. Pea na nau lotu ke ngahi otua ke he. Iyo, na e nofo e whangatamai atu pou ulu aki. I he kauwai e taha, pea nau tauhia e o tua tamapua. Ahoni koe tau whakamanatu e koloa rerei na e tō e tupo ulaki. Tau o mai ki murini. Tau mau e ngahi koloa. Tau mau e ngahi whare. Tau mau e mea rerei, pea tonu mia ai ho tau halanga manatu. E koloa rerei na e whai e so siua pa mai whanau a Isleri. I he ne talatuku na e whai. Ko e ne tafi mo whakamaa ki he manatu a e kakai Isleri. Ke naulawa sio ki ho nau tua. Ai hala maarie na e tofa e he otua maa Isleri. Pea mo e tāpuaki mo e keresi. Na e anuanua ia Isleri he hala whanonga goia. Koe aho ne whakamanatu. Koe taim kotoa pē, whai ai e kātoanga oho mohe. Koe kātoanga whakamanatu. Koe ngahi o wau whakakaristiane kotoa pē.
ko e o wau whakamanatu. Na koe ngahi o wau ko ia ku lau a whiita kono whakamanatu ona. Kakai tonga. Ki tau penia e te au tupu ku te kai ke au ia uange au. Ai mono ia, ai whai waola, ai laione ku toka i malai kula. Pea ku pore ai ho tau tonga, pea ku kei tafe tauriki ai keresi ki he whonua. Ko kamata ia ke mate he tau manatu. Ku kei whamanatu pe katoanga laka tu he whanau a Isleri. Ko ova ia he tau e ua awhe tupu. I kai ngalo e he nau manatu. Koe kakai tonga, koe kakai whai taki. Koe mea begu asi i Amerika, asi i tonga. Koe ne lue staila pe kau Amerika, os lue staila kau tonga ia. Koe kosi ulu staila pe kau Amerika, os i tonga mo staila ulu ia ko ia. Tau manako ke whaitaki ki he mea o e aho. Kai hanga he mea o e aho o whakangaloki e halanga manatu ai tonga. Nai ai e taimi, na e toa e tenga e lotu i tonga. Tawal tol taha, hono whanau i fo'ou ia e ulakwha. Nai e taimi na e au whaki ai he lau maari e ma oni a tonga. Tawal tol wha, na e toa e o whai tonga. Nai ai e taimi, na e hange ko e talanoa o e ngā ue wahe ua, ves hono ua. Talamai na e whakapito he lau maari e ma oni e kakaina e nofo he loko i olunga. Pea na ana urea aki, a e mea na e whakarea he lau maari e ka ui kai koe mea ia anau tolu. Na e taimi tonga, na e whaitu utu uni a tupo ulaki. O kai whakatatau ki he wharei na e whai hono kau wharei. Na ne whai tuutu uni ke whaki a e whonua ma ai otua i he wei he lau maari ai rito hono loto. Na te gai ke kakato e pure anga tonga ke ai hatau konistu tone. Ko whai e tupo ulaki e whakatau ataina o tau whonua mo tau kakai. I e whare i e kakai lotu. Na e kakato ai e pure anga. I e tawalu fitu ni ma. Lo e kakato i e tau konistu tone. Mo e tau whare area. Ko e tofa ia hahala. O e manatu, o hange ko e talanoa ko whai, e so siua he ahoni ke whanau a Isleri. Ke whakamanatu e mea na e whai e he otua, i honau halanga, i honau ngahi tamai, o au mai ki he ahoko ia. O whakaamu pe, e kātoanga te tau whai he ahoni, ke whakatokanga e tau manatu, ho tau halanga manatu. Ai ngau e whakaofu, na e whai e he otua, o ne whiri ai hatangata, ke ne awe ai ki tau tolu, o momoi ki tau tolu, ki he awhinima o Sihova, ke ne tauhi mai, ke ne malui mai, ka ke ne tataki mai. Ai ki i whanua, o kutu he o se ni, nai kai ke tau mau o tua, ka toe masiwa he rerei. E whakamu ia, o e whakakaukau e koe ni. Koe ne laheange hono whakamanatu, kia koe mo au, mo e tau whanau, mo e whanau e tau whanau. Peha i kai ngalo, ai ngau e maonga na e whai e ulak whaa. O no tuku ki tau tolu ke pure i mai e Sihova. Whaawe i heni, ai toke tā whai whikau, ke ne whai ha lotu moa no tāpua ki i ho tau aho.
ko pe mo ke tau kau whakataha pe, i hono lotu i ho tau aho. Ia, e peheni anga e tau whekau aki. Te ulau atu e ngai mea lalahi o historia ho tau whonua. Pe te moutari mai, ki foi mea kotoa pena e hoko, te moutari mai, whawhetai ke Sihova he okure rei ia, he oktoronga ta e ngata e ne alofa. Ai ngai ke tau ki ahi ange, Tau lau whataha. Whawhetai ke Sihova he okure rei ia, he oktoronga ta e ngata e ne alofa. Ai ange pe moutolu. Teu, alo. Whawhetai. He tau ua afe, konga ki moa ia kalaisi. Nea ui e o toa tangata ko Abrahame. E koloko ua i karitia. O ne palo meskia ia e no hako. E magatu unga e monu ia e ngai whahinga ko tau pe i mamani. Whawhetai ke Sihova, e okurere ia, e tolonga ta e ngata e ne alofa. Tau tolu noa, taimi o Sisu, pekia pea toi tuua ia Sisu o Nasareti, Jerusalema, pea ne whekau atu e ne kaua ko mouo ki mamani. O ngau he kakai ko toi pe ke hoko ko kaua ko. Pataha, whawhetai ke Sihova, he okurere ia, e tolonga ta e ngata e ne alofa. E peleri ta fitu hiwa fitu. Tu uta la mo sa kau misnare ne ula ki o mai o whai whinga ke whakalotu i ho tau whonua i tonga. Pataha, whawhetai ke Sihova, he okurere ia, tolonga ta e ngata e ne alo o wha. Tau tawalu o ua. Ato e tu uta e tangata whai whekau ko misa lore. Ko whinga i pe ke whakalotu i ho tau whonua. Whawhetai ke Sihova, he okurere ia, he tolonga ta e ngata e ne alo o wha. Tau tawalu ono, e peleri, tu tae ngo tahi si tonga, tari area motua pe tari tau whaahau pe tari ho eke o tau whonua ai lotu whakakaristiane. Whawhetai ke Sihova, he okurere ia, tolonga tae ngata e ne alo o wha. Siulai tawalu tolu wha, nai toa e o wha i utui i wawa. Whawhetai ke Sihova, he okurere ia, he tolonga tae ngata e ne alo o wha. Aha wanoa Novema tau tawalu tolu hiwa, nai whakia e lao o wawau i po wono, aeni tau whakamanatu ia koe tuk whanua ki langi. Whawhetai ke Sihova, he okurere ia, tolonga tae ngata e ne alo o wha. A whaoti sema tau tawalu whanima, whanofa ia tau whaahau ko King Charles tupo uluaki. Whawhetai ke Sihova, he okurere ia, he tolonga tae ngata e ne alo o wha. Tau tawalu ni maua, me tukua i e tau i pea. Pea koe whamerino, whaluku fua ia, whakatahataha i o tau whanua ki e pure a tau whaahau. Whawhetai ke Sihova, he okurere ia, he tolonga tae ngata e ne alo o wha. Tau tawalu o noa, a whao sune, e whakia e tau whaahau, ai tau ataina ke tau ataina hono kakai, e nau koloa, me nau moui, nau ngawe, me mea kotoa pe. Whawhetai ke Sihova, he okurere ia, e tolonga tae ngata e ne alo o wha. Tau tawalu o no, e kamatai a e ako, whakaata mai, whakaakatemika, e semis ikani moritoni, e uhi koe tuuni a tau whaahau ke a koi e kakai hono whonua. Whawhetai ke Sihova, he okurere ia, tolonga tae ngata e ne alo o wha. Tau tahawalu fitunima, a wha Novema, na e whakia e konistu toni ha tau whonua. Tau iloa ha tau whonua i mamani, ko e pure whakatui, whakakonistu toni, whakatemokalati. Whawhetai ke Sihova, e ulere ia, he tolonga tae ngata, ne alofa. Ko e ahoni, tau wanoa ua. Tau whamanatua i Novema wanoa ua, e tau e te au, walungo fulu maa tolu. Ono whaki o e lao i wawau, aeni o iloa, ko e tuku e whonua ki langi. Whawhetai ke Sihova, e okurere ia, e tolonga tae ngata. O pehe, ai rea Israeli, pehe, ai rea e whareo e lone, e tuku mua ke pehe, me maurea e otu. Pe abeo e whawhetai. Pe mautu o,
vai whakauenia, pita pua, wahai whewheka. Kau maulakanga o family tu o sene, mafto ki whereniti, pege whai hiva, me kau hiva. Si ngahi ka inga ofa, me kau mamahi whanua katoa pe. Ai palo whesa, mo ki nau tolu e kau wako. Lei o e whanua koe. Mau whataataha mai ki heni o mau tuu mo ki mau tolu he tawhenga o e historia koe ni o whakalau. Kamata mea e paraha. Mau whaweta e utala e he puna ke. O mau ki whanuana i kai ke mau o tua. Kai whai pia tuu ki ai. Kau whai whekau pia omi e lo tua whanongo he ki i motu. Ki he mea ai tohi tapu. Whakawheta. Nai tafoki ai e hou e ki. Tafoki ai e hau. Pea lotu ai e mau mātua. Pea lotu ai e tonga kotoa. Pea aoni e ta mai. Pea omi ki mau tolu ke mau nofo e whanua muri koe. Hangei ko awe ha isleri e tuku ki pāpilone. Ka ei kai ngalo e te ki mau tolu. Ka mata anga e mau mo'ui. Koe tuunga o mau tuuai. Koe uhi koe whinangalo e he awhiona. Ke omi e lotu whakakosperi. Ke whakamono ia ai aho mau whanua. E tua o mau whawhetai ka te koe si ngāo lahi koe nuk whai. E o tamai e ki e whai whekau a pita pua. Whamaro ke te koe o tua. Mau ha tangata o e kuonga. Lea ke ngahi mea whakapolitikare o e whanua. Talawa ke whakatahatai ho mau whanua e ne mau ngo. Hange pe veteki ki mau tolu. E ngahi tuunga whakapolitikare, mau ngahi tui whakapolitikare. Mau whamalo, mau whawhetai ke te koe, ho nima ake tamai o eiki koe. Tamai o eiki koe, tangata mea vai pe. Whinangalo ai a Fiona, ke whakakofu aki ia ai Evi, o Kresi ai a Fiona, ho lau maari e maa oni. Pe ange ki ai Lea, i he taimi kotoa pe, ne whai ai harea ki he whanua mo e ngahi mea whakapolitikare, mo ngahi haa kotoa pe, o tō mafi e whanonga ana, mau whamahara. E ki wikai kia ha mea e hoko noa he mama koeni, a koe a Fiona pe. O kore ke tau whetuku mai haiwi ki si o tamai o eiki. Kai mai komiti koeni, e family tu i senen. Kai mai ngai family tu kotoa pe, ngai tapa ke ho mamani. Mua ke manatua ki nau tolu he mau lotu o whai. Koe mau kore e ta mai ke alo ofa mai mua e whiona whai ho mau whakahino hino. O mona ngata be mau mamahi i ngai mea e mama koe ni. O mona ngata e mau mamahi i e pureanga peo tonga. Mo ngahi nau e pureanga ki he whai totonu. Whakahoko lele i o ngāu e aho mau whanua. Ai ke au ke pureanga e a whiona. E o tua mau kore ke te koe, ko ano aunga ke te mau tolu ke mau mao mau mani, kai more o mau lau mahi. Alo ofa mai mua ke te mau tolu. Ai mua e o tua ke ona lau pe ki mau tolu, koe kau tonga, koe kakai lotu. Ka ke haa i he mau mo ui. Ko lotu e mau rea, e mau whakakau, e mau ngāu e. Te anga e mau nofo e whanua muri keni ke omi ki mau tolu ke mai ke mau whiofa o whani. I kai te maulawa ke tui tatau he ngai mea kotoa pe whakapolitikare, whakalau maari, whakalotu. Kau wholofola e whiona ke mau whiofa aki. Koe ngahi kau ngā api pe ki mau tolu. Kau mau kore o tō mafi. Ke pehe moa ho hanga o hai mo hanga whakamau luta. Te tuku mua ke hoko e tū, koe iwia, koe nimaia o e a whiona. Ko ke whaia kono whakatahataha i ho mau kakai. Ke ngahi whei tuku kotoa pe o mamani. Ke whai hale lei, ke whakatapuha i ai ho huawha, ke whakaongong le lei ai a Fiona, mo e lotu le lei na ke omi ke te mau tolu i tonga, tala mai i he puna ke, mau lotu ai mo e amanaki, ke whakamore mo e ririu e mau mo ui, whakamore atu e o tua, ka ke tāri mo e mau lotu, pa ke kau e mau ngai mea ko tau pe whututu ke ahon mo e toenga e mau mo ui. Ke awe ki mau tolu mei taimi o whakahino ki mau tolu ke te koe si isu. Koe hala koe ki i tāni tina. Mau kore ngai meania si isu Christ ko alo ko mau whamo ui. Amen.
meau i wa mo kuma taha i me. O kui ai haki whanua o kutui o seni. Nai kai ma ua tua, nai ma siwa elele. Hallelujah, ko monu ia eni. O ta foki ai hau e hi mo hau. Mai tuki ai lotu o mi ai ka fai whenga. Kene sivi ai pakai. Kuolahi ai whanua ne mole ai. O ta foki pe mo fisi, ka nai kai hau whaki. Ka ko tonga, o ku keito. Amen.
whakaua. Ure anga muisi asi, kai malongi a whonoa. Hota monu e ta mau hahau kau kaua. Lotu ke egi maupe, ke ne pou ke lo. O malu ki atu po. Amen. Matonga tu o mawe ho, kolo ke whakaho. Lotu ki he ki mau ke paupo ki he ho. Kore ke mo ki mea i pumua ki lalo kai. Mahaba ni ki patongia no nau koi. O veta i ki e o tua mafi. I he polokalama lotu hupia aho. O veta i ono lau maari e. Na ia ti ki tau tolu e pangai koi. Whakamalo ati ki e whaiwhekau ki ta pua. Ai mai toke tā, mas pau, ta whekau. I he tataki e o au lotu, o lotu e aho koe ni. O wai ai pia, whapapungai atu ai whakamiri tu o loto sene whakapōwha. E piti mo tōru, o katoa. I tau kau whakataha i he lotu i aho. I he aho koe ni, i he hoko koe ni. Koe tau ki polo kalama koe ni, toe ngātu koe ni.
Ko konga mahungania ko lawa. Ko kore atu tupu mai mua haki miniti e hongo fulu mei heni. Ka tau whakanofunofu, pāwe au hito. E kai ki tau toi tatari, ko uilo pe kuo maololoa e aho, to kumo usi halo fia, ko tai merewa ke tau alu he tau puro kalama pau. Ko ia ko kore ko hiri pe koe ni, mo tō mo pea mo ki tuki olunga ki ngau ngaue, mo ko ia ke lava peha miniti e kongo fulu nai, ke tau whakanofunofu, ia kamatare tau konga no ua puro kalama. Malo obitu, ko awhania. Ko kore atu ki e kongo skaitari koe ai whamiri tua roto sene whapofa mo kātaku mai kēni ke whakanofonopo a olunga. Komere more. Kongo skaitari koe mai ngā ue. Ko kore atu ki e tai mai mua hapasi mei he na DJ ko hika e lava ke maunu e ke kakai ki na mai tamutuanga. Ko kore atu ke whamiri tua loto sene whapopa. Ko wasi mai ke kakai, ko ave ki nau tolu ke nau mai whetu ke tonu ke nau hiai. Skaitari kata ki o ave o wiki ki o lunga. Ki lo bailava.
Elenoa. Elenoa Tupolai. Tokoni Palestini goia a Salt Lake City, na toki tau mai, Estra Johansson. Estra Johansson. Tokoni Palestini a Salt Lake City, Amerika. Koe hengi? Tai anga foi fasi e Tokoni Palestini goia a Salt Lake City, in Amerika. Esther Johansson. Welcome, welcome. It's okay. It's the king, yo. Toki tāwhua ni mei tōru. Ofo. Please. Please. Ofo ni mei tōru. E DJ, ai o tā maha ki whasi ke tai moko ālua e ka whapeti o runga. Palestini a Brisbane. Kataki mai Palestini a Brisbane. Come on, come on. Palestini goia a Melbourne. President goia Melbourne. Mau kakala. Tai maha whasi o mau kakala. It's
Palestini a sene lahi, siori mai lau. Mo kata ki whakamore more o kutike ke whai e tau lotu kai. Ko siu atua uia a kesa ko kamata ke ala, kahinga ni. Ko ia. Aua te moana, ko kai ki Maho, kata di mai maho. Profesa Inoki Huakau. Palestini goia ameripoane Cecilia hoa Palestini ameripoane koi kadang Katagi mai mafito kiferenite. Mafi. Katagi mai. Mafi katagi. Malo, kotoi ko lava e tau whakanofo i e tai nimi, e tai mkatau, e whai rewa ha tau lot, ka te ukore rewa heni, e whai whekau, mafi tō ki wherenite, ke ne kata ki o mea mai, o whai halotu, pe tāpu e kina e mea tokoni u tuku i o tau hauhanga. I loa ho eiki, maulawe ai toe ngā whanau o ku tau whakate fua i e pāi koe. Mafi tōku whenua, malo. E hoi ke tau hiwa.
Shaila, o toko na ki e, me ai, iro waiala, ino ke fotu e, ni me tolu e, para umo e mga punare amatu, hau e ke furua, Koe nau whanongo he kātoanga ei ki koe ni. Nā ne whawhangu e prio te tohi i e ahau anoa nove mā. Kei whakamanat. Ai komina ni te ai uraki whāmo e apiona. Dua au efi e mā makari. Ke fe unga me roto honga ia me whakapita. I ho taki a ho sewariti ka hoi whai pekau. Pita rigi pua. Whakapia. Ne wa kai haka ki hono tō matau. Mawha tui tonga paru. Wa kau whai pekau. Oku lau tū whakataha. I roa wailara me whanau me hoe ke purua. Ke whakamooni e puna ke whai o pua e mauro tū. Hau e ki ka nau pou. Tu i ka ni hapai. Tua mawhangat. Tō kai hamunu ia. E whoranima. Ko whai e kurupu. Tu o sere whakafofa, mahono ngahi kaume. I rai hau e te whurua, ka umaa ka kai. Kawange e ki ka nau whuru he munu ia, oi a koe ni. Ia Jisu Christ ko aro, o whamoi. Amen. Malo ko ata e tau te pire, kore ke DJ, i tai maha ki fwoi fas, pa kore ki mua ke taha tau fwoi fas e DJ, ko koe pe pāmiri tuolo to sene ku ke tangutu ki lalo kai, ka ke tū ki o lunga, o mawahe me te pire, kai hua tu hata haira e. Ko koe pe pāmiri tuolo to sene whafofa, o ku ke toi tangutu e te pire, ka takia ki o lunga, mo mai ki o lunga ke sio mai e ka kaiga mo tolu, o ku mo tari lelei ki nau tolu. Kore ke DJ, tae maha ki fwoi fas. Amor,
Whamalo atu ke TJ, i he whamawhana ko whai ke tau katoa ngā aha koe ni. O kōkore ke u whakatāpu ki he o tua mawhi mawhi. O ku awhio i o tau loto loto ngā. Ko e puni walu o loto te tau. O kune awhio whakarewerewa. I he wani pia mo mamai. Ko e o tuana e momoi. He uraki whā. Ko unga whanua. Ai ki konga kere kere. O whai ai e whakapapau aki i pōono. Ta ueni e te au walunga fulu maa tolu. O to awe e tau mana tu. Ki o tua ofa. Ne ofa i a tolu. Whakatapu ki he huelo koula. O e ono i kuonga. Ko e hau e otu tonga. Tama ko king tupo ono. Whakatapu ke kuini o feina o tonga. Kuini nanasi pau tuku aho. Whakatapu ke tahine Princess Pure. Princessi Salote Mawhireo Pilolevu Tuita. Whakatapu ke Prinis Kalauni. Prinis tupoutoa ulukaalala. Pea moe whare o haa mohe ofo. Whakatapu ke hou ki no pere o e whonua. Whakatapu ke e ki pare mia o tonga. Ka e mai e ne kau minista o e kabineti. Whakatapu ke kau taki lotu hono kotoa. Me he fungawa, ngahi fungawa ka o e lotu whakaristiane. Holope ho mea me i kolomu. Ko e whakafofonga o tonga ki he kontineniti. Ko e talawhekaula. Ko e fui lupe o Loto Palas. Me he apiko vila. Mo e fuhei lala ko tu fumahina. Seuke. Hei kai ngalo matapako na kau mo e vai ko puna. Princess Latu Fuipek. Tuku aho. O kune me ape me ken pela. I he mō miniti ko ni o sio mai ke tau kātoanga. Ko whakatapu heni ki he tangata i whanua, whiwhine i whanua tonga. O ku tau i heni i whareni. Whai whare a tangata, whai whare a whiwhine. Tau whanau tupu o i whanua. Mawhito ki wherenita. Mau mei fuaru. Mau kakala. Mo hātau i whanua. Whatapu heni ke kauifi eiki. Ai siasis. Wesiriana taua taina o tonga wahenga Australia. Kai mai whaifi. Pea mo kau hiwa eiki. Tala mo ka pui. Holope ho mo mea. Kai ofa ke ngofua. Ka tuku mua ke ki motua koe ni. Ke ne whakatau ho tau waka. Aho koe ni. Kai ki whie mau ke whakawawawe i ho mau ho mea toko ni. Ho whie maari e pe. Ka tau ka toki tuku pe he whitu, walu,
sa i pe ia. Ko ia u atua ia e whakamalo kia te ki mautolo. Po e houa koin. E lava ki tau kau ngā whakata, ka whata, i aha mau inga koini. Kai poke ngalo i he whakatapu koin. Ai kau Palestinio i ngā state. Victoria, kai umafo kia Queensland. Koe whakatapu mawahe. Ki he whaiwhe kau. Koe whakawhi whakalangi a aha koe ni. Pita pua. Ai toko taha. Nā ne hangau. Koe whaunda ia o i tū. Peku ai ai whakamalo i he aha koe ni kia te koe whaiwhe kau pita pua. Haoloto lahi. O ke whai ai ngā ue koe ni. O ku tau whakatahataha i aha koe ni. Fia au pito no tai koe. Kai umaho family. O kore e whainga maari e koe ni. Tau kau whataha pe i he polo kalama. Ka ki mua ai a kou laki. Whakahāto e motua koe ni. Ko au, ko whingoa kakato, ko kitsoni ki te au. Ko gulere mai me he vai ko puna. Ka ku iai peho ku konga ki halamanga o no. Pe aku te ai pe mo e konga ki he otu kine ki nā mo e si ko maafu. Ko ea ngaia e tau polo kalama i he ahoni. Whai peha ki whakahātua e motua koe ni. O kai ke aha ku lakanga auku i he kulupu koe ni. Ko whakangongo pe aku ki a wahai whewheka. Pea mo semista ai. Ko iai ko talango fua pe ki nau tolu i he aha koe ni. Ko iai watu ai whiawhia. I mo tolu ko toa pe. A ko tau polo kalama au koko. Ki mua ia ke whai a erea taritari e Palestini, ko kore ke tāmea, tāmai a whas. Pea, ai maha ngai whi whasi ko, wawe ko, kuipo ke whi. Oh Yahweh, Teu vale la ue manatu. Kisi gala, ewa furu ni ebaru. Tau kakaka si te ala kisi onolau. E oh Yahweh, Teu sei mai e au. E oh Yahweh, Teu sei mai e au. No pasi olo to vai wapo, kate wale lau. Isa whakako, te wale lau au e magatu. Kuku maasi e te o whawhai no kotaha. To ai ua e suno ni koe lo i maka. Na ate ate to fupe, awai si o ata. Si o fofongana, whakako si e ne animata. Kate si ni foki ane au, ki u ata tukani. He koe o whati, uki te awai nari.
Malo, e ki whakawa at mo e mea koe ni, tau whiwhini whakamore more. Ka tai mo koe o mo tau olu ngai, ta mo kataki o te mo situ a ke Hawaii. Mo kore whakamore more atu at mo tolu ke mo kataki o whatonga iang e konga koia, ka mo ka tau olu ngai, pe o te mo situ a ke mua baka e tau katoa aho ni. Malo. Huri pe Pasconi, go kore rewa ki e Palestini, wa hai pe wheka ki ne whai harea, kai kari whakamaro ki kia tiki moto hana katoa. Malo. Hey, Tanya, yeah,
esteni o e family tu whakafofa loto sene. Bahai pepeka. Kone ke mau pas-pasi i mai a bahai pepeka. Tangata puni pai ke sola ia ka ki mau tolu. Tangata wanina ne hanga ia takai e kolope tu o hongo fulu. Laka ia hato e tahange. Ko ia ko bahai pepeka ini tene wha tiki whatongia ko mala. Rua watu. Tapu ki he awhia atua mafi ho tau lotolotonga. Tapu ki a King Tupowono. Hau toka e whanua. Taine kuina naspau. Tapu ki he British Kalauni. Tupo toa ukalala pia mohono whare. Tapu ke ki tahine British Esi. O ku mea me he kolomoa me ken pela. British Esi anseri ka latu fui peka mataaho tuaho. Tapu atu iloa vai lala. Whanau mo me makapuna o Hawaii. Tapu mafitok Fredite. Mau matapure. Moha matapure. Tapu ki he whaiwhekau. Nai haana e ngāue o e whiawhini. Whaiwhekau Pitapua. Tau maa whaiwhekau tokata maafupalu. Tapu atu ki he komiti ngā ue ai family tū. O loto sene whakawhowha. Tapu atu ki he maheni. Ka moe family. Kainga kotoa pe, kainga tonga kotoa pe. O kumau mea mai heo pe. Beksi kainga tonga. O mo lava mai he whiawhini. E tau kau ngā lotu pa mo tau kau ngā whakawheta. He ofa pa mo e tuku whanua na e whai he ulak whaa. Kau kau ola mai ai tau ngā hikui hufanga e whakatapu. E au mai ni ki tau tolu he ahoni. Ai tawhi tauriki mai ai matawai. O e lotu pa mo e tuku whanua ko ia. Tau tai maari ai he whiawhi koeni. Maftok Ferenite. Au mau kakala. Koe tū benia koe whakafofonga e whatongia. Whamalo lahi atu. Whawhikau Pitapua. Nganga koloa aho koeni. Talu mehe aho na kamata ai. Ho tūta e uwhi. Ke malangai a mea koe mōni bia moe totonu. O ang mai ki he ahoni. O ke kei tū kari pe. Ako mau whakate fua koe ni mau whakate a paa. He taka whalo e o tua. Ke popo atu ka te koe Pitapua. Ko mau whakautua ni koe kaha mau lakanga. He lotu pia moe whonua. Nā pēni o kumau mau koe ofa whonua pe. Maftok Ferenite. Whakamalolahi atu ke whakafofonga atu. A family tua loto sene whakafowha. Whakau atu mua ke whaiwhikau sea sasu eslia na tau tai nā tonga. Whaiwhikau mata whanua whatawhiri. Whakaata mai a iwi pe mo hiva. Ai wahe whanua sasu eslia na tau tai nā tonga. Kina umea mai. O whai ai whakalangi o aho.
Ka ke mo ha whakahoha. Ma fitok whenenite. E tuku pe mua ke whakahoa atu. Te whakaau atu ai whakawhitai. Langi ia pe hau e kisia. Ai aho. Hei fi whakakoloa pe mo hiva. Ma i moa hi fofua he ahoni. Pakutuha pe mo tau. Ke ko aho whakamana o tuo katoanga e tu. Tau e kamata. E tau whiohi he whiawhini. Lawe maa whana mai a hiva. Mo ngahi lotu. O whawhangoa doa e whakamalo tua koe ni. E whai whekau. Kau mā haa whakalunga tonga. Mo lama mai he aho koe ni. Ki tau whakamana tua e aho koe ni. Whakamalo atu. Lua vai lala. Mo mea mai bea kutuha pe mo tau. Haha noanga hateu haka atoanga. Ka weke ha tau mua. E tau mua marea e ka atoanga ka weke ha no hou eiki. Whakatoa ku whiawhia i loa. Te mea heni e whakatoa e whatongia. Whamala wahi atu. Mo tol ko tope. Whamala whakasi ke komiti ngau e family tu. O loto sene whakafofa. Ki te kon Palestini. Ki he angi pa mo komiti ngau e hana katoa. O mo tau anga fua ka kato. I ngahi whakahoha na e whai atu he motu atua mo maulalo koini. Whamare anga ka pau na anga fe. A whakahoha na e whai he tau ngahi wheo i. Mate ki ngā ue pe. Whakamalo lahi atu kai ngā tonga kotoa pe. Ho mea mai he aho koe ni. Ki tau whakamana tua e aho mahu ingani. E kua whio mai atu pou. He o pe. O tau whakatea pa atu. O whai hono teke e langi. Tau kaukau ai he ofa pa mo tāpuaki. Nai whai mei ane afi. Mawhi tōku wheneniti kau māmau kakawa. Te keha whakahoha ai e tāu mo whiunga. Ta mo homo pangai. E tuku pe mua keu kailau atu, ko kailau e motu atu. Te vai whakahoha kau tatau atu. Malo. Ore ke mo paspasi mai mua Palestinian family tu o sene whakawhawha hai pepeka. O kore ke tā mea, ke tā mai hata hui whas. E hiri ko ia, e atu rewa he sekeritari ko ia, ai family tu o lo sene whakawhawha, hane ki ripoti no pe. Malo. Lalu oh
Si vai kolelea e tai sia ata Fanga kofie mea He pakalave tala Ma e a moto moto E pakalave loto He oi o te makamo Lo uike lolo Oe kita ine goni kau ki ato hono pui tua. Ko kita ine goni nai ako pe ia tonga o whao si ki he kolisi Queen Salote. Pea ko e mea nane mau e ia he ako ko kita ine anga lelei. Talango fua. Koe ahone, pia mau whiri rewa I he family tua loto sene, e koe ki tahine ni o kuna kai kere wha area ia. Ka kurea pe, a ene ngā ue. Te wange whaia maari e koni ki ai, ke ne hanga mua o atu haki pui tua, tāru e whakotu, mo lere ki kulupu koe ni, o kutike ke ripoti ha mau, ki ripoti pe ko wanga whewhe mau, e mau lere e ki grup family tu koe ni. Ka te wange ki ai whanga maari koe ni, ke ne whanga. Ko nohi ngoa, ko sirolo pākofi. O ku takai whala ahokawa, ka ku takai whala ia ki he tui loka mana. Ko ne lere mai me he otu mua mua. Ka pau mou whahingaina i otu mua mua, ko tahine me ai. Ange ka sirolo. Paspasi mai mua sirolo. Kole peke. Kole peke. Teke whahalea. Ka kou kole peke u whamalmalu atu he whakatapu ko sono a whaki atu me muani. Ka tā mua mo oku ke u whakagakato. Ai whatongia ko e niko me o ngoi te to ai peau ki lalo he ahoni.
e foi patongia koin ko omo oku kai ke ok monu ia ai fai talangofua te ko hinga ko tuai ke talangofua ke mau palestini ka pehe ki angi ki son ko hinga ku tu he hoa ko ni ke fai ki ongongo ki he pononga mai ai family tu olo to sene fa ofa na kamata e mau tala noa ke fotu ha mau ki kulupu me he wanoa ai ko ta uia na to ai covid pe ko kamata ia ai ne kamata mai lai be fa te kau he wanoa ta balu ta hiva pe mau tak ta no fo pe mau fa kau lewa he wanoa ke fotu ha mau ki komiti ko hipe ko mau popo ke fa te kau ke pita pua i ngahi Whakamaama ko toa pēnā ne whai. Pea mau whanonga mai ai o whau ki ha taimi na e iai mo mau ngai tokoni pē ki he ngai puha na e awe ki he alonga. Pea mau whanonga mai me iai o au ke whotu ai tu, ai family tu i hihifo pea mo aha ke tonga tapu na e awe mo mau tokoni ki ai ko hipe ko mau kau ngā pou teke o kuwhai he ngai whamiri pia me tonga. Pia mau whanonga mai ai pe o mau wa o mai ki he ahoni. Pia o mau whawhetai ki he eiki. Kouhi, koe mau kei pepikinima pe mo kau whewhine. Kai pehe ke mau palestini mo yangi. O mau wa o mai ki he aho koe ni. Ne kei ke aha mau wiwi, pe koha mau malo. Ka kouhi pe koe ofa e o tua. Ko whai pia maki mau tolu. Pea ku iai peki lea ai ki konga i e tau i he lea o kutaka he ponua o kupo pea mo weki ko lau kau he tau wala i si ana ki he o pehe ai mau lau kau e ako e ko hi ko whai mea rawa ko whai mea whakaoko ai o tua o kune whakafo mai e nese waniti kia pita pua kia mau popo ki ai o kai ko mau popo mato ki apita ko mau popo pe mau tolu ke na mai talo pe tu witonga ko mau ngo i mau ofa ki fale tu popo e ki kia mau fia e tu ha ki ai ta mai e ki ko ni kia mau popo ai pe ki mau popo pa pe he ai ki ongo ai au ko ni ko ia pe de bele vai malanga tu ofa Pemalawan dan Sirolo, ikut semua pakai hari, kalau ada oleh kita mantap lepas, kayak jadi mereka berpikir itu yang family itu sebab apa kita ini mungkin banyak pilih passport. Yeah.
ku pasetaha. Ki ngalo e. Tendo ia na u le ke ma mai tendo. I'm gonna never really love for you. From now on, it's all I want to. For the first time we met, I knew I'm gonna never really love for you. It's so hard to be alone. We can love one another. Feel what's out of my heart. Each step good time, I understand you never really love for you. But now I'm sure I want to. For the first time we met, I knew I'm gonna never really love for you. Be alone.
Koe ki mua koe ni ke o se mea ke ko kore atu ke whamiri tū o i laini mai ange whakawawe wawe o tapaki. Ore atu ke whamiri tū no se whawako mai tengi tau hiwa. Tau hiwa ke maha tū mai. Polisia koe family ai koe atu Meri Boane soko fea Meri Boane pone ya polisia na tu
tama. Hoko mai e tau lea. Tau lea whaake o kahori. Ka ki moa ea ko manatu a te motoru. Tau kai gatoa. O ilo ka taime e mea whaitaa mo piti o. Ka ngapena ke toa toa hamena. O kungai te ke hana o lo e tau mangu e whaitaa. O ilo ko whakatoa nga e tau motoru. Oi ai, ole wa pe homo wawe, dengi tau tai, ke nere pe tau poroga, e toki signolo atu pe, o tai ni. Oi ai, tai ni po pore, kape ke, pai kau toke da mafau, pai moa popo, ma ki tau toru, e aho. Kore o pasasi mai o kau toke ta mapa. Moi que o atapi que está ali de Pamito Sene. Moi que o pagado na atapi do peito de não. Famonu e moro a coi. Ya, o malo lá ya pito que asteni vai dangi que dari o torre Pamito Sene para fofa e o aqui ao patrocínio a Gabenga na tu mai que vea de forma lá. O ao e a hora no mo ko fa e formou aquilo ali. O Coreia foi ali. O lado do jogo é história, como o jogo é bem do que é o cara, mais o cara. Então, agora é falar o outro da história da formada, até que aquilo, aí lá na chuva o da formada, na da história. Isso foi o Coreia foi ali do nada que tá na puxalo. Foi whakatau kau pe uhinga ki ai a. Ai e aho anoa no vena tawaru tau hiwa. Nai hana ai e sias kowa. O whaki ai lao koe o baba. Koe lao awa au nai whaki e ki kouoni. Kalo tu wama tau whanua. Koe whaiteria pe e tui mo e ho e ki. Ne tau mo ui e tau tau koe ni kainanga e whanua. Pamormore, ilo ki tau tō koe kainanga e whanua, hono uringa, o tō koe ni takia tau kaunga ke ho eiki, o tau tū ngā pei, whei o kupe, te koe taindu tau pehea e ho eiki ke whangata tau moui, o tau hoko pe ki tau tō koe e fu e whanua, koe uri koe whanua ia e ho eiki no tū. Wau mai tau whanua koe ne whanua mai mei mua. Mea pe motore tāna noa. Ko e ki pe mai tui na ea hana roa maari. Nau tōru pena na wō ki purok. Koe parataisi au tonga. Kua e vai o rā. Koe tara tupu a koe mo tau whanua. Ia tāna noa he tohi noa koe ka tenuki. Ki he mea ane whina u kārara ako ia. Ai ki he waka. Ane ki ai mea whana, tahe ngai mea whana koe e kau sōtia pitania. Whahino hino ki ai anu no ngāwe aku. Ka toko na e ki motua na taka whana e waka. Hana he tui o whana e ki motua. Tōru si peki. Pa koe oa te pārangi, pa e ea koe whakapo. Koe ange a ukara, kai koe ki motoa whei uno. Kai ke mahino ke pārangi ia. Koe tū mai a e whei uno. Tatau pe ia, koe kere o e whanoma. Nai whanata e umea koe ia kotoa, ke tātaha waru toru ki wā, e aho wanoa no vema. Pinangaro le reia tau whahau, ke whoa, ai lao na iloa koe lao ia o papa.
Ko kupo no wha koe lao o tupu ai o peheni. Mo mea e koe ne mea ke ho eiki. Mo mea e ho whina ngalo e. Whatawa tai na ho kakai. Mo mea koe na mo whawhai ki mua na ui koe punu ki. O mo ua koe whaironga e ngai fusia ini e kakai o e whonua ke mō mau. Ngata ia e ahoi. Nai me ngai mea rai na whangata e ahoi ia. Koe whakapō e tāmate. Mo mea hane koe mea na rau ki ai. Mo mea pe mo tolu. Tau tolu koe ne kai nanga e whonua na e whai te riha pe. E hoa iki. Mo e tui tapo na tolu. Tau mo. Whamare more koe ko kuhinga i ke langa i ha whainga mea e kuhiri. Ko tala noa ke mau inga e ahoni. Ko wei ke tau hau mau pe ko toki mea i. Ko toki lawe i he whamatara a pita. Tala mai ko hoko e ahoni. E aho wanoa no e maa. Ko e aho maa roropa ko e anga ia ko kuskasi te i tau whanua e taku. Hono mahu inga e. Ko e fua lao e na e hoa. Ke tau ata ina e tangata mo e whewhine i kornoa ko toa pira tonga ke e ne koroa. Ke lawa ma koroa ke ke toi pule mai ho eiki ko ki ngō ue. Pe ko o whewhine, pe ko ki whangamanu, pe ko o koroa. Tau ata ina uenga i prawe ki ai mo kore mori. Tau tukane au ni tau ata tau mai tau ata ina koe tau mai ki muri o fie ngai whanua muri. Kai ke rawei. Ia whanua hange ko tō. I he tau ata ina, tau mapu i kakai o e whanua, ke tau hanga whakatupu, ha tau whenga koroa. Ke mau ke tau whaere business, ke mau ke tau wak, lot, tau ata ina e whanua. Mo mea ka whamena e whai mofua ke mo eiki. Nera ke whai mofua ke tau whaahau. Nena e whaweo ke tukuane o no ngahi o hoana, na ne whiri pe o no hoana taha. Kai mea nei tuka makla ho eiki. Ko whima koe ke wani koke na umari pe ka. Mo mea e pe e ane tau noto. Whai te rea pe ho eiki ia, e mea ke nau whiri. Ka koe mahu ki ngai au e aho koe ni. Koe ke mau awe whai ki koe ni, tala noa koe ni. Manong pe tala noa e pe koe koe. Mea nai koko koe po wono, ni hanga o tō e whanua o tuki lani. Ka koe whakakau kau. Koe whakakau e tuki langi, ai nauraua te kuku whaa. Ka koe kuku whaa ko ia. Ko ia o tala te wake tau konis tūtone. Koe mea i he hā, whinangaro ia o otua, e tau ataina e tangata ko toa pe. Ko ia ko whinangaro, tau whaahau. E tau ataina e kakai ko toa pe o tonga ko tainaki. Ko kamatare vai ngai puku tau konis tūtone. Ke teo koe mea nai hoko, na haere tu ia ki lani. Ko bea koe mea mawinga bitu ko whakaukau ke tu whanua ki lani, ia e whahinga whakaukau e ua tau nofu mo e kakai e whanua. Rura ki u pehena. Ko tuku e whanua ia ki lani, ko nofu ai mahamani, i whai teria pia i mahamani, he mea te uwhai mo ui, ue mea keke. Ko e ui, ka tau ai pia mahi a mahala, mo mea kātou whai, ko stuku e whanua ia ki lani, ko hange ia, a tuku ia ki hakau taha malu. Ke nau malu ia kau whai ana hala pia i mahamani koe ui kai te hana e o kua tau te au koe ui koe tuku whanua ki lani. Mo mea koe whanua koe ko isle, koe whanua ina e whaatu meni ki lani. Nana e o tua ia, whanua pia tahana e tuku e whare i mahamani na ngalo e tua ke awhioa, na e ui te mpare Solomoni. Nā toa whakaau hei tau lima walwhit kā mā. Mai tu Babilone, whau ātpananga. Awe ki nau toki luni, awe ki Babilone tuku ai. Koe ke ni hanga whahino hino ko toa ki tau tōru. Ika i ha mea ia koe pehe, tuku ai whare o tua. Koe kau taha malu i angahala ia o tua tokua. Koe whai angahala pēo Israeli. Tau tangata koe tau tangata tokua, koe kau taha malu i angahala tu. Ko whambe e kai na tonga. E kai ke tauhanga o whakau pehe, a tu whanua ki a. O hange, a kau taha maru i a mahala te te tātou. O, me whakau e tāko pehe, tonu ke tau whakau mau pehe, koe winga ano tuko e whanua ki langi, ke tauhanga whakalangi. Tauhanga whakalangi. Mōna peto kui loa whanua nia he, pehe koe tau tolu koe,
kai lo o fampe e kai nga tonga sene e tau mo e fonoi pa tau fe o fa ki tau la wa tu ta tau ko to pe ki tau la wa sia ska ko to pe o alo e ko si su kala si ki tau fe o fa nga ka nga api pe ki tau to ke pe me tau tu pe o ki tau tu pa politika a pe ke tau tu pa politika le a ki tau fe o fa pe pe fa no ke ano a se te fa o fa ta po fa ba ke ko tu a te me a ni e kai e family tu ko tau fono nga Tonu ke tau whanonga mei sene whakaafuofa ki e Jerusalem whakalangi masani. Mei sene whakaafuofa ki e Jerusalem whakalangi masani. Ko e ui ko tau koroi, amai apostolo ko Paula ko tau koroi ko te tui langi. Na e ui ngā rawe whanua ki langi, tonga ko toa pe ko tau koro tuku i langi. Ko tonga e kus awe ki langi tau koroi. Teria na tau rata i mamai. Pea tau rata ki tau toro e whanki koroa, e whanki langi langi, mono whanaki kakala e nofo koe ni. O tau rata ki tau toro ia ki roro koni. O whaamu pea weo whanopena e grupu lotu na e lere pe e vai fe wheka, pa este nimo e kau fe fine o pāmini tū, ka te mau pe uke i lere pe. O whanki o kōpō wati ki ai. Pe mau a kesa ke ke humau kau e nini. Pero que tau lotu, o mea I pe lau e tau hiri. O atu e tau wha lotu, o hange ko e loto e whilahi. Ko e loto e whilahi, ko e loto ia te mo, ke tuk e tau wha lotu. O kore ki atua ke tau kore mai ke te tau tolu, no anga mo kia si pai whai kaua pita ko whamalola he tau toi. Aroa pita si pai e whatongia. Da mena o whanonga e ke si pai whatongia pita an ko ko e tu tanga pita o bebia pita no pa ka we le ahora en el fabricare to ko be tu ko to ka ko tu ko fa ya para na yo ko spe we o pa malo la to ko fe fe pe awan ko jo ko lo bla ko we ka we o mai ki to ko pa na he ko fe dia mo me pe ko mai ki ngai ngau mo fai ko si bu pia ta ko fe ka o que tau ngau e me ko fa o e ko fa no ha ke pe mai e pita o punto e fai me e tu e ta ha e ni ka ko pe na ka pe e ko pe motor ga na o pe ya ke sa mo mai ke ta ha tau me ai ke tu pe ta e o e tu pa to e tu e me e ave tau ga ne tu ai ke tu pe ta family tu sene na bofa ki Jerusalem falang masang o wala ke Pamalo ke pagkakao ko na palu al bobo o le mari tao to ke ho mo pagkakao ko mo na la ya ni lo tu ko ki kamao kakao ko kalo ele ki grupo de ko family to lo se ne fa me mori ki fa lai ko lo tu pe ai I neti ko wa be ia to mo he ia he ono he ni ma pe ka ko ke fai pe ia o ke na ho ko ki mahal ko ki ko lo pe ia ki ko ko ni ko lo ko me pe ia ma pe fai ia ni ko ko ni pa au na ko to pe ni ma ko steli e ma fa steli ta lotu ma fi ta lotu ai ma lo ta fi DJ mai ma ta pu pas na fi to mera
ni tu whakaoko. Ko mau whoi mafu e. Ko hola mai kai tuku ki maua e. Ko anunai mau pisau e marere mai. Ka koe ki tola e taha ase. Koe ki taka pau. Ke atu ke tokoni atu ki hawe. Koe atu ki lolo pao ko toa pe. Moe fupua ko whanau tala noa. Moe toa ko pau wanu ki pao. Pehe kia mele. Mafipua. Mo wambi ko tau whasie. Koe koe mafele o lolo pao. Tae pehe. Tatawa. Kami yang lain
tahi e tau rungai koe ofe fine ia o i kokoni Palestini mo i tangata family tu o se ne rahi se ne whakafofa o i tau rungai e o tau taha pe ia se suka raisi pako mai lawe o pere i pe mai mo i ma kona longa ke isus o iai ta me o e se ne ko whakafofa ko e teki e mau ki tau o runga ko e tola e tahafe ko e kimoa ke whakahoko e mau tau o runga ko e aho wanima whakahoko ai e tau tina poro ko e aho wauno a kesa ko punea e ko e punea o tongani ko e aho wauno o whakahoko ai e tau kātoanga kai pola i le apis koe o e Grenville Boys High School o whakahoko ai. Koe sāpate o kaurotu taha i e Apsastonga ho e ti. Koe whakape whalangangi Princesi Salote Mafile o Twitter. Tose ai. Tārewa tā mea whakape e ape e tūko toa pe kauwiri. Malo o whakaopa ai lawe. Oh
ai so mai lau o ho e tawaloma pa mai de pa malo de o to ta pe i e tai boni te wai e taluma poko ka te wange ni ai ni te ua pe tolu te rea hono ua rea whape hono ua e whaha watu e whape e ni a matakala e whamanore ka rea mai o whai rai rea whape whai poko ma i tau tolu e a hoi kore ke mo pasmasi mai a matakala Wātulua wai pe. Pea holo pe ho mou ilo. Tāpu pea moe a whio ai o tua mawhi o tau lotolotonga. O tua koe tamai. O tua koe alo. Pea moe o tua o e whakawhea ngai ka koe lau maari e maanioni. Whatapu atu kia hau eiki. Whakatapu atu ki haa matapure. Whakatapu atu ki heongo tangatai ki whaiwhikau mo haa melek setek. Tapu pea moe presidendi, pea moe family tu o roto sene whakawhawha. Whakatapu atu ki heongo presidendi, pea moe ngahi family tu kotoa pe o tau whakotua he whanua ko Australia ni. Tapu pea moe sola mo havulangi, kau ngā kau whakataha i he pangaini. Tupe mua mo mau patapure ke u talangofua pe ki e whekau ai MC. I hono lau o e whono hopa i e pangai o e hau o kuanga peheni. Tā uluaki, tā hapota, tā langota, tā toutari, tā tunga fureheu. Ko ulere mai ke whai ai, whakakato ki whatongia. Ka moumea i ko toa pe. Koe tā tunga fureheu, koe tā tau potaha ia o e kauhopa ki lalo. Pea mou ilo ko toa pe, ai tuunga e foi tā tau potaha o e kauhopa ki lalo. O ku iai ngahi uni mea koe ni. O ku iai ai fōi ki. O ku iai ai pongo ponga hufanga he whakatapu. O ku iai ai ka maa. Pea kou whakotua mai ke whakakato ai whatongia. Kua osi e u tāle rei ia. Hono to o ia he whaiwhekau pea mo wahai whewheka. To e pē tātunga fure heu. Ko ia pē te ure ai. Ka neongo ia tuku pe mua ke u tāsiri siri at pehe a hope a mohono anga. Kua lanulangi ho tau aho. He koe aho o i manatu merie. Ki ane afi pea moe tuan laki merie na e whai e naite. Whamalolahi atu. Paisteni pea moe family tu. O se ne whao fo wha. Malo e tō whatongia ka whakawa e aho. Tō whatongia whakao fofa. Tanga ne pepe a mō hingoa. I ho mō kei tū whakakarikari. Ke kei whai mā te aki. Ai mamahi mea pea moe ofa whonua. Whamalolahi atu. Paisten, whakakolo ai aho, lawe ai ki motua ta i loa koe ni. Koe aho whakakolo ai ni. Pea kua whai e he ongo tātai ki whai whekau i aho tau tala. Pea kua lahi, pea mohono ngahi tānoa, me rie o i tuku whonua ia. Ka kui ai beki mea reka, o kui kai ke whakatokanga. I aho o i tu whonua, nai whakaola ai e he ulua ki wha, ha fu a kau e ua.
Pea ne hanga o whakahuafa, ai fuakau e taha ko tuku ki langi. Pea ne whakahuafa, ai fuakau e taha ko tauhi ki ai. Pea whai a ene talatalai whare. Ke mou tauhi a pea whakalala. Pea whoa ki mohono konistu tone, nai whakaotua pea. Ahoni oku kei tuu pea tuku ki langi. Ka kua more atua tauhi ki ai. He nā tau whawha nifo mai ki tau tolu. He pea o momore o i tuku fua aha mohe o fo. He nai sila ia. Ai kovina ni te koe ia he uluangi wha i po wono. Jane. Pene no loto ia ki he loto o e tonga. Ko ena ai sia te wholau. Ko ena ai kaweinga ke no loto. Ko e o tua mo tonga. Ko ia pe ho tau tofia. Ka kotonga, kotonga. Kotonga ni pe. Kei ulfonua hao, lau maui ui maupe. E lau tūtungia nai ko a he ha. He kua tonu hota tuku mo hota ave. Ota nofo ai i he ve vai. He vai na e tafe me he kolosi i karevare. A hondi. Ko hake ai pe au tā. I hota ki whonua pe amuha poto. Ke omi tokua ai te mokalati ke ne whetongi ai otua. Family tū. Isa. Tangatai whonua mo e whewhinei whonua tonga. Tau tū ki olunga. Tau whoki ki powono. Ke tau toi whakamo ui a tau hiki ai. He oku kei tūpe tālai a e sāme. Kai ke kau ai o tuape a mo tonga. Hei, tonga e, koe tau wholau ki whe. O whātu whai whakau. Kei whakaiwia koe he o tua. Kei whai utu mauku a hono whakamāma e whanua. Ilo bea kumulahi ai ngahi ngā hauwela ko ka whoa ai mo ui, ka ko ilo kai ke whai hatuka, he oku nei wakape. Moni pe lau ai punake. Manu e ka hau ke rea pe, o e whai ha marerenga. He oku kei tuu pe a powono, ke whauanga i e tau moto. He ko tau ngā whawhatongia aia, ke tau kei pao tolo aki pe, ai mooni mo to tonu whakae o tua. He koe kalofia mai ai timi i usu mo e family tu. Tau tapa pe ki langi, ke kei omi pe maa ki taua, ke kei tonga pe a tonga o pāanga ngalu. Lewai malanga katauat. Family tu ka mai ka ngano. Ko fasi ko o tu. Ko tangata na ni hanga fa o fasi tu. Ai. Mafto a mau ka ka. Ko ia ko malo pe tangata ko ni ne fa o fasi. O ki tau tolu ki tau o lunga he pe tu ko to pe ko tau o ai. I me ai tu. Family ko re mo to pas pasi i mai a mau ka ka. Malo. DJ tai ma ko i fasi. No be, a hua di kifo i whakamei te koe ni, whamore mōre. Te mai ai. Salah kita una namulivi, lemui bola. Kemuri pula pula mola ki corona
Malo. Malo, mo katakat gila lo kai fai mo aki whakamei te koe ni. Koe kau mea koe ni, kuna teu ke nau ki wholau atu ki Meripoane. Malo. Te ukole ke hufanga i e talamalu e whanua. Ka tā mua mo oku ke whakahoko atu ai whoi tau olunga koe ni. Ko e whoi tau olunga e ma te pile, Kathleen Goodenbale, ka pehe whoki ki a te au. Ka ki muia te ukole pe mua ke u whakaha atu au. Ko hoku hingoa, ko kiu la ngā hetu apo palu. Wana. Ko e kulele mai me he uluaki kolo mua tonga, me loto la paha mua. Kolo kakala, paki mo toi. Otu langi, pai pai o telea, futu komuna, ka pehe ki he wha o ne lua mo e kolo salsalo. Ka blaia. Ko e whakahingoa au, ko e uhinga e whakatanoa haku lahi hono e kea haku hingoa, e he ope, ka pehe ki he fo i kolope, he oku taha pe haku hingoa, he kolope. Ko e whakahingoa au, e punake tā lao tonga kotoa, na ana toko aua. Ko e punake na ne whakahingoa au ko te vita, malukawa, fine. Kawa e fiafi, ko e punake a kuinsalo te. Pea mo vini pusiaki, me i loto la paha. Tapula aia. Ia kei sii, ko whaalo ewa ki he tangata punake i loa koe ni. Pena ne whakahet, pena ne whana mai ki a te au, o ne pehe mai ki a te au. Ki ulanga, o koe ai hoku tala. Pena angona kei sii, ka ko kei mana tuile leipe. Ko au tonga taha pe punake, i tonga kotoa, o kuna whake e kuinsa lote, hoku pale, ke tuu i lota palasi, o tāta ai. Taplaia. O ko tā kai whala ki he kolo hau, kolo whau. He kai ngalo ai whanga i he si, kai pehe ki he whanga whanipako o wana. Mo e hala peka, na e ae mai ai tuiwa mo ilo lelei. Ko e ki tā hine o tālunga, ko kiu hiki la hieni. Pea mau sia mai peki ai, tawa upe hok mai ka te au. Au anda. Au pehe pea, tau langa funga whaua. Futoa ko ahapan lolo. Hala heko ni, hala tuto tasi. Pea kai ke ngalo ai kola whangakui, ai vai kopuna, kai pehe ki e vau mapa, loto pere hake ia. He kai ngalo foki ai sikolo o ek whae, ai tūtu angakawa, kai pehe ki e funga tufkawha. Malo, o whaatu. Malo. Oh,
Whamalo ata pito. Kiu. Mo e family. Kare pe mo semis. Mo tokanga ki homo ngā ue. Whamalo atu. O kore atu ki e taolunga koku hoko. Ke mo kata ki mua o ki le pape ka whakaosia i rewa ai ki rea koe ni. Koe whakaosia e tau rea whakaafe i he ahoni. Pea tau toki hoko atu ai pe. Koe ai koe tau rea whakaafe whakaosi whikatolu e ahoni. Kore heni ki he whaiwhekau mawhito ki wherenite. E whakamore pe mua. E mea mai o tuku hakoloa. I he kai ngā. Pa mo whakausi ngā o e aho koen. Ma aloa pito. Mawhi toki wherenite. Kore ke mo paspasi i mai e whaiwhekau mawhi toki wherenite. O e taimi koe ni oku e maa mawhi ki whae. Oku fia acknowledge atu e ni u kau mai a Ken Pela ki he tau ngāo e koe ni. I aho ni a maho, kau maa lupe. Whakamalo atu aki moua. Ko e ngā ua koe ni una kau mai he maulotu i he pongpong ko toa pe. Na mei Ken Pela. Ko e whakamalo atu aki moua. Mo mamai aho ni. Mawhi toki wherenite. Ka moe aki ai tua tau rotonga. Ka mo avi Fiona. Ka mako tupo wono. Wini nas pautua. Ta buke ta minis karau ni tonga. Pautoa ulkarara. Ta buke apri inisiata. Eiki pataloni e korope e family tu kotoape. Ta buki he eiki palestini. Whaiwhekau whakatuina. Whaiwhekau te vita koroa ia hawea. Kai uma a eiki priko pōga ke kardinale sias katolika. Kau palestini e sias Jesu Christ ma kau maani o ni ngai aki mini. Mo palestini sias o tonga tawataina. Mo sias o tonga. Mo ngā sias kotoa. Mo ui ki mo tolu e he tua ke mo kau ki he family tu. Ki he korope o lawe manua e chideni. Tau mo tahine princess pure. Saro te mafreo. Pila le Twitter. O ke me ai funua la hina. Ka kutala mahe ai chideni. O ku unu e tu ki he tumu me ahoni. Pai ai homo whakafofonga. Loa wailara. Whanau mo makapuna haue ke whanua. Tabu atu whewhikau. Pita riki boa. Whewhikau maa wharu. Uma toka taha whani me tolu. Profesa, ino ke whotua kau. Uma Palestini. Whakawhanua tu a mai lau. E pehe ki kau ngā rea aho koe ni. Mahai whiwheka. Kau mau kakara. Pea mo ki mou tolu ko toa pe mea i he kātoanga e koe ni. Ua tuki heo pe mo e korope. Ata mo uke whakamonu e koroa koe. Wale e whanua. Tuke uhanga o teu ai hihi. Pake ora e koe hui ke whausi. Kai ke tonu ho mea ke katoa ngā honi.
He gai tonu ho whakatonu rea ai tū i ha tapa e kolope. Kulahi e kumamata, mawhikau. Riki pua. Mui i ho ngahi pora kalama, mui i ho katoanga. Keu pehe. Hala fōu e ni nei uhinga kai kau parofika. Mahino nei ngahi hala maheni. Pea whaingo fua. Mauruta anga koe o ke hasiasi. Kata koe, ta fihua sa tai o whakahaaki. Whai te liha pe ia ko hai tene mea ngāwe aki. Ke ne puke, ai fu whakatapu ko whakamuwhanga ia tu kau takilotu. He aku i hene kau e sire ana, kau katolika. Ko whanau no e sia sila, ko sia mga monga unau ka kato heni. Hongo sia stonga, lave monua i me kau e sire ana. Ako unu mahe ahoni. Pai veka mo mau kakara. Ke uwhakafofonga matwhanua patawhiri. Me katoanga misinare o kiai. Ke uwhakafofonga hawai ke siasi. Mo si kau whai whekau. Ke tong te whatongia koe. Kako manatu ai pita pua ke mau whai whekau le tō tau. Sabiu, tui ono. Pa me he wā mapa. Tō tau, he tō mai ai whawhainga ta whaka auha kōwiti. He lamau fia he whanonga mai. O ku whai mārohi he porokalama koe ni ai whamiri tū. Tak wheroa ki moi ai hano āpō. Ta tāne, au fia mārie. Tu keu whetongi koe he whamiri tū. Koe whetongi ka koa whetongi pita pua. Nā mō o mai ke urotu whoki me ke fu muri. E ne hanga whamāpua mo tau whanua. Whaingo fua rotu. O ka poupou he hau eki. Whatongia tui koe ne hapai. Ai a koe ne whakatonga i a lau a tau papara ni koe tui defender of our faith. Pako fia ia aho koe ni. Hau eik mo tau kāinga. Koe tāhine e tū utahen he tua puleluru ka hau. Ko tanga mahai wheka. Mata whanua mata whiri. I roa mai lala. Mautana mātu ai whanua. Ai nei pulele wau mai. Ho whekau. Tako whaka. Le kore mai mafi. Mau tokanga hila takai. Mau e nau kātoanga. Ka mau hila be. Wele e kātoanga mona tutuku. Koe moki I mea. Ka mana mure. Kātuka ke rea he mea he ne tahile. Ko tu ueni. Kai ke rea koe kiloto he. Hangai ha I kare. Tau ki he pe. Atu ngā pe. Ka hataha e tu he kātoanga koe ni. E lau mea he ka ke whai koe he. Lau eke me lewa. Mui whe. Maftok reni te wai wheka ka mō whatongi ai. Akai whanua o kei whai hono puke. Takata wawau koe. Te ke toi tāsa se roroa mai. Ke hau e whanua mōne whare. Me ato siu ke ai. Te kōku tāke te koe. Aho whe mau e kina ni roa. Kātoanga e koristonga e ahoni. Kātoanga mori ahona ane mō. Mate kakai ofa mai. Wadoro hao mai koe tāpua. Hanga henga he sia si he ahoni. O unuhi hake. Iskeri wahe hongo fulu. Tala mai hene visione. Koe koloria o tua e more me Jerusalem. Koe ni kuarea kaya maafiparu. Whanonga mea e palahami, tau e whakafoki mai a Jisu Christ. Ke whai e tai whakamaro. Vai mi wheka.
kai ke amanaki e whai pia huha mama whakalau maari e kia ake sa toki uka mea. We have done our best with no success at all. Ka ko mu wahe ke ne laua nge himi yo mu katoanga ko uiat ko mai pesi. Mo mai whake ta rot. Koe hake pe hea. Mo mai sa tuki he mo mate e ne mo ui. Paka ui ngai whakamaro a tu pika. Wai ka wai whekau he kai ke nau rawa e nau dōru e. He wai pe ho whaunga au. O wai ke maurawa e mau dōru whakahoko. Naka rea nau whaianga ko hoa ni lai mere. Maroho o tau he tangata. Ke whaua te mau tara monu ke tau tūku hua a ne pō pika. Ka mai pika bua ko taua mahi. Ka toki lawa taua o rongorongoa a he kakai. Koe tai api, koe ta hange hango ki a hipi a awa tangata koe. Koe ta whakaapa-apa ki he tonga. Ma koe tau himali re ia whamiri tū. Ka koe anga ia whakakau-kau ko unofo moi a tahile. Mo whalango ki he tānoa, ko tānoa ka Amerika. O kai ka nai ken pera. Na whakamā opo koe. Ka na tū utaheni he tua pule ruru. Ka koe tau mea e whai. Koe anga e tau whakaata. Pehe o ku mawai ua e tū. Whiwa he whakamatara. Ka tangata we kau pepine. Tau anga he mawai ua he siasi. Pa tau pehe tau tolu o pehe a kurupu e nā. Ikai. Hanga he kurupu e tā. Ora ngā i he nga kātoanga ko toa peko ne lere i mono ora e pau ke tala te uia. Ka tamaa mamata e hori. Whewhe kau hiwa we mai mua hiwa fua koeni. Whewhe nei tau ngahi whaiwa, ngahi tau arunga, whakamā popo, pako whakamāroa tai wai whika. Whewhe, kia mai lau, kia moki moutoru ngahi tare ni ki koeni haa. O whakaohuari me whakawhiwhi. A ngā o mou whai. Ka pia whia whoki ke parofesa roke. O whia whia ta rofo. O wakai atua, ka tahi leo takai whala o kou te rahi au iai. Pia pehe, ta nene ke toronga tama i roke. Ha, moko puna nuku. O te oatua e māma ke te koe, me whakaofu-ofa koe nā noke. Mou kātaki noke. O whie mā ke tau hu mai, o tuu peta tole tawha aki ka e tau a pita bua. Ko tuku whakahora mai tala ia, o yonga to ana e kume tu po ura ki. Mou mai pe mou a tuu. O maru i hoku wae. I rea whaingofua. Ka whangata e me lata i he tau hono ua. Naka tala ia tonga lele ka, whamiri tū. Ne la vea ura e tau whaahau. Hono hokai. E mou mea i koe tau. O koro tau, maafaparu mo whakatotoro. Koe tau ia he whewhine. Koe whenga ia ke whae tau himari koe nā maafaparu. Kua pau ke hamusi mai e. E lai pere whika uru aki. Kai rawa e merino, me te tari ke toko taha be. Ma koe kafuga, ne pau ke te kumi ia. Ki he toko taha. Koe taura te voro. Ke o ki ai kai whai to'o hono kafo. Ia tala te whakatau kei ki ai. Ka taki, o kui uiha. O kui uiha taura te voro ui. Hifo mai. O ia, tuita, tau ki hei. Ke kumi e tala te voro. O nā mai wau tu e ki tamasi i he mātā tahi o tonga rere ka. A koe tā tuita heka. Ki tūnoa ia i hena heka. Ko nau aura tuku manatu a tau whaau ia wewe.
Ku pau ke whai e whai lau. Kare, tuita, tātou e whoki koe haa. Ke o mai ha mea ke whaka whai lau ke tau rā. Tō kua nea pehe atu. A tau wha a tuita, kako hai e. Ko le winga tuke ki ta masi na whakaheka matatahi. Nao mo ia whai ake whai lau o kutara noa ki ai. Mahaparu, mamunau doru, makau whai historia. Ka apito ke ngau e ki ta masi, mawhai ate whoronga. E nukai te ke mana mahe koko e whai ake whai lau. O kui kai whai pe o huriu. O kai mana mahe ia ki ai. Pea whakahawhi, ko hono hingoa e ni, riki. Koe whamili e ni, o kui ai whai whekau. O ange kai whai mo tae mana mahe koe ni. O eiki mo tau kāinga. Koe kātoanga e ni, koe kutalano atu e ni, tua pule ruru. Whai whekau tu utai prinsesi. Kamata, whasimu e whimai tuki. Osko ia, ia tātu koe whamiri tu. Koe ni kumau heni mea hot. Kai whai ai whakahemata. I whamiri, se le whakafofa. Ka tau whanongo ke ngai whakakoroa te nau whai. Kau ongo, e kei tonga mea tonga he tau no whoheni. Ka uhinga ia whai, ino ke whotu, kau maa ofo. O tau wainga toko taha taimini. Wanoa ka tau ka unang peta toro pai no ke whaahinga na ke a koi. O ka matai ke nau rea pango au bito ke Facebook a matau pehe. Ton tam ke nau te whoki ke ngo paro whesa pe nā koi ha mea pehe ka ki lau am tau toro pekai. Ka koe koroa ia o ko whaiat paro whesa hua kau. Pehe ke kau paro whesa mo tufa tai to tongi o mo koroa. Ka o na ngaro. Ua lea kau barangi, tamisi ako kotoa pe, koe whakahaanga e le whaiako. Pa koe whia ia, i ho lea, i kātoanga kua o sino ke koe ngaro e jau. Po tua pēra mamata. Ki o hanga, whakarangirangi e ngau e whai he whai whikauni. Ne anai whai ngā taa ki ho mou wakai. Hanga be e whai whikauni o i kuna aki. Ai fora ai o tua. O tau no mai au koe ni, o tawange, o tua mafi, whakaiwia koe, mere mafipua, e si whanau, e mou kāta ke mama mo hopo ki a, ka mou pou a ngāwe o kune whai, kau whai whikau kotoa me, o ana mou whakanga, tari pe koe houi, tukange ui o pita pua, koe ui a pita pua, koe anga e tau no fō, o sanga me o tua, o a koi ki tau he whai whatongi a. Roro tonga fu tepire whakawhawha. Mawhitau whenni te o ranga rea koe. Ko ho ngāhi siri e o sio me he. Ako tau mai peta tolu o tokanga, nā ko ki tau toru ngāhi siri ko ia. Tau hanga whakawhi ātuki a. A kau tangata kua ui e o tua. Ke ne whai e tau ngā au e koe ni. Ko kia vira e puaki whai maafu paru. Ka ke toi siof pe maafu paru. Ke iwi lahi baka ke tangata. Tō kotoa pe u me a he te ke iru he kakaia paka hae politikare. Kikai. Aho pe te nau iru ai koe politikare o kamata pe api. Koe taimia maari ai. Whakaukau nau tōru, o kutari e politikare ka kei whanarea, i kai, sei tuu ngai hau tutu uni hau whanau. Te kei apini he tuku ai ako he tolu, tutu uni. Sia kai politikare ta whanau. Toki a mai ang mei hoke ni maa. Koe tutu uni e, koe ne wainga koe hei kalama e ia, nai tau mui e kupasi. Toki a umai e. It's politics. Koe nau kumi a ngai maari e koe a pita. Ko mau whakatetua angai. Ke mau rawa o whangai. Koe ngā ka pau mau rota ke tūko e kurea. Ko pau ke whanonga au ke rongo tai koe.
I katoa ngā au e whakasi. Kai, te ure au ke waru abo, hongo furu abo. He? Mga mea i, na i kai whakanofo noa hata, mafi tō ki tonga. Where ni te ia ko tonga ia. Nai where mea kau tangata na a whio kai tui, ka le pe puke mange ki kamana. E kia kohai, ni ko mafi tō where ni. Nak whae kenu pita. Ko maroa, koe wanga kakai. O te tau whiu, kau whie mau e kau matāpure, whakanofo pita kau matāpure he tahine. Mau whawhatongia, ka te hela na to he kai la, tau tupe matāpure o tala tutu. Tau lawai mai moru maru, tonga pe a tonga, tau hila tu ke ki whine, kia ele noa tu porulahi. Au kai ilo he tau tangata, kale I kai e koni stuto ne, ko hatu I o kuleria ki nau tōru. Mo pas mua ki ai. Sias maa ka whai. Ka whia I au whai at whanau mo e mga puna hau eiti. Mo hanga kātaki I ai taimu te mauanga whakatua. Ka whia, o mo me ahe nā, o ngari eiti ai whanua. Pe ave I heo be, e nau whia mai, he foto o mau whai, ka tuke mau na pohe, mo mau kakara, me kau mata pure siofia katoanga uhanga mai, o nau keiri lahi, I ono hao, ai fute pleni I he kahau, ke maru e matanga, I he rea, ka me whakau kau e aha koeni, whai kau, e ke atu e whakau ako, sisu, e hoko mai a whe, ai pure angana, nau hanga na tolu ke pureanga pe me misaia, me whakau koia, e talange rewa, e sisu koe pureanga o tua, o te mouhera hono la masi, o kuia ki mou tolu ia whamiri tō, rewa maranga tau. Whamalo ni ka mawhito ki wherenite, ai koloa ko tō maki tau tōlu. Ko mawhito ki wherenite e whoki na e, alu koe pia mo e timi akapulu ko awiri au ko ia, nau takai e Pasifiki, au ki Tonga, te ke fōi nau tōlu. Pea koe nau atu koe ki Palasi, pea koe e ke mai he futui, folfola mai, ko hai e whai a ko, koe tangata koe, ko hai e menecha, o toi tuhu pe kau tau ia ke tamata tau. Ko hai ho mo whai whekau. O nau toi tuhu pena tolu he tamata tau. Pea koe hui ngai a mea nai hangai he ene awhio. O awea ki a mafi. E mafi tōki whereni. Tangata mateaki. Whai whekau, mene cha, toi whai ako. Koe whakamalo atu ka koe mafi tōki whereni. Ai koloa ko ke tōha mau tolu he whiawhini. Koe kā aini whe mau ke reki whini motua ku ki high blood pressure. Ko CH taha tō noa CF I he tawhaki koe. Pea mo e kā e taha ko CK tō whitu TA. Ukore atu ke mea. E kā inga, holo pe mua e mea hoi ki me he. Ko tui mahalo koe he kai ke toi taha tau ki pui whasi. Ko hoko mai whangaki whakameite. Ko tui pe te tau kolosi hanga tonu rewa ki ai. Tau kolosi rewa tau whaibalahi e tai nimi. Kore ke pepine koe ni. No peho o rea. Tala peho hingoa, ko hau mei whe, pea ke whaibarewa. Tulo mo he hau eiki, kai maai, kau whai kau, pita pua, mo ki motol, kau ahi ko toa pe, mo e tū ko toa pe I Saleni. Tala mai e nau tolu ke whakanou no. He kati e whakanou noa, he koe aho e nia nai tau e tolu e mau tari, ke hoko e mau tūwhono, te urea whai te ria hao. He kai te tā ofi ha taha I au, whakamore. Ko e tuku whaonua nia tonga au tau whai te ria tau tolu. Io, te urea, pe au ke whai te ria, he koe a tuku whaonua. Ko ia. Sai, te uraki atu peki I pui tua e mau ki tā lunga masiva koe ni.
Koe ki kaunanga koe ni, koe ki imokopunain o taula te volo. O kau tai, me api ko ahau ta takamotonga. Pea ko mau ilo pea tau wha ahau, kai ki toi whakamatala, ko hingoa o tau wha ahau me mau api, ai ko api ko ahau. Ai ko taula te volo. Pa mau sio mai pe ko mata yang alerei, koe ke wangai taula te volo ki mau tol. Pa ko e atu pena ki whamai ite, ko ki ofe fine pena po te mani kau fusi, o mani mo ki sisi i au, ke ne whai ata whakamei ite mi he kolo kakala, mo e whaamire e whae me la paha, pak mo e toi, ko koe kotoa pena ke mari ki ta takamotonga, ko e ahoeni, pia ka pau na ke mawai, pa ke toi foki mai, pena ke mari mawai, te ke toi hau pe ki ta takamotonga. Pia kou takai whala ki tongo le reka. O kilo pe e pita si o koa ko si hau me tongo le reka pakai na vea. E te mo hau mo tol pangai kau ma mere ko ne kui ana me la paha kana ia o maria ki a hau ba no fai pe ia hau. Pa ko fu la paha mere. Ko ia tata ka motonga ko toa la paha ko toa mo tu mai ke tau ki. Tu o e tata ka motonga ko toa tu e sta mai fasi. Malo ato pito ki familia Karisi ke whakameite
Koe a kokore heni ke Tokon Palestine koe a Salt Lake City. Ke mau ke pae te nei ki. Ko whātulau atu ke hawhanga mo e tuunga o whakatapua. Kai ata mo e ki whenemotua ta iloa koe ni ke whaha ki whakawhiawhia ka ki mautolo. Ka ki mua ke hoko atu e kuki i Polokalama, ko whie whakawhia iloa ki atuau. Ko hoku hingoa ko esta fifita, pea ko e ki whenemotua e nia, me he hala tupou lahi. Oua! O ku tā mai si kau tau ako, ke o mai ke whai si e ku tau o lunga. Ka ko hono, mo ka taki nau lele mai ko ki i Polokalama wha whamiri na e whai ki Brisbane. Pea o whanongoa o ku whai i Polokalama e tū o sene whawhawha. Pea o pehe, ke o si inofa mai ai pe. Ai e lau kok pehe, alata whai tu iau wa iau, he? Ne ongo sisi a iwi. E ka inga sene whaafofa. Whamole mole e whin motuani ka pau ku tōno no ha ku ngahi whela ngahi lea pia mo ka taki whamole mole ko e whanau vare. Pia ko ki tahene taolonga ko ni ko ki tahene pia a mautol me hao tu poulahi koukorea tu laisa o whamai hau. Ko mo tau ko tua pena mo e mai ki nuka lofa pa no mo nata lata i nuka lofa mo mai aha ki pare tahene ko ni ke he whai whekau pita pua ka taki mai whapare e tahene ko ni ko tahene na taipe waka ko mau api na mau api taha pe mo api ko ni mau whiangaki pia koi ai kore atu tahene ko veisinia ko whiwhi he sio ka koe he ahoni kai ke ngalo ki turiki na mau tupakai pe tai mai fasi kata ke kai mai ange fasi ko o halabuna Pamalo atu apito e ofa, pia mo e whakameite o e aho. Ko kore atu tau ki Kolosea e rewa ki Brisbane, ko ngā koe nau waka a buke puna pea he malo e whiawhini. Ko rangi ai peke hoa e Palestini, malo. Ko lepe ke hufanga e whakatapu o a whaki. Ko e whakatapu ne kamata ke kātoanga e ako ni. Ka tukmok ngoa au ke whakahoko ate ki whatongia.
me Brisbane. Ma fia pe a moe hoa e whai whe kau he hoa koe ni. Ke ma kau ngā kau whataha. Pe a mo tene whakawhawha i he hoa koe ni. Patapa tuen ki a iloa. O tau kau he mananga e koen. Iloa vai la. Vai lala. Pe a moe kau whai whe kau e koen. O kui kai ke aha koloa ia a maua e mau. Pe a moe hoa o e whai whe kau he hoa koen. Hala ha koloa, hala ha paanga. Koe koloa mau inga pe, mau lele mai moia mei Queensilani. Koe fola mo uia e otua. Ko ho tau pūwhanga anga pe ia. Pa ko ia ko loto heni ke kole ki he hoa e whai whekau ke mea mai ki mua. Ke whai pe ha ma tau o lunga. He matoko ua pe e mai ha u. Kai kia hapa anga ia e mau. Koe ki tola pe taha. Toko ni atu ki he te pire. A waha i te wheka mo ne kau sikala i pe. Lewe e malanga tua ofa i ki atu. Tā mai ha whahinga whasi pe. Vai! Que nei lo kai a mai fo o mai na humi ai si do o ne a ho a kai pai ki ha pa o se ta ne ne te vinu mi ka hala e fa ka te ta mai ke motori kui ina ba a ho te ka wa so ana ta la si que nei lo koi kai ai fu mai fo ka mai pai motori ina mai a ho ka wa solana ta la si lo to ai que nei lo koi kai ai fu mai fo aka mai ui fia la ha i hu ni mo fa i e tu mo si fia fa la i na ma lo fa ma i e ta kai ta no me o mu na ta he no lo pa no tu ke ka wa si wa ko na he ta mai pe motori tui ina ma a ho ke ka wa solana ta la si mo to he ai ke nei lo ka kai a mai fo he ta mai pe motori tui ina ma a ho ke ka wa solana ta la si mo to ai ke nei lo ka kai ai fungahi fo malo si whakameite whamalo ti ke hoa e Palestine Brisbane ka mai hoa e Pekau pita pua e whakameite e aia ko le rewa ke tona hakoni ni whamao ke e whahaa Tulau. Ka ataba mo oku ke ate ki talunga whafufonga a Melbourne. Te whakawhe e Palestini ke mea mawhai mau talunga. Ko iai, tā mai whasi pe ai family tu. Ha anak ko Palestini pe nen hanga whau ai whas ko ia. Tā mai mua kai mea mai mau Palestini ke ne whai e talunga. Malonet, talunga ini a state ko ia Melbourne, Victoria, mau kakala ia kai ma. Ne o nau toko tolu, ko iskalam fefe ka whakauria. Ko ia.
Tau sio pe ki ai. Tā mai pia whainga whasi pe. Mai be goa whainga whasi pe. Uwe tonu pia me poane ia whainga whasi pe. Se misi nau do whihala ki e ngau e tamai ki ko i hena. E tapu moe o toki uoa. Ha'a mohe o fo moe kala o toa. Te uhu whakahe gara malo ai fuga. Fia fia he ofa onua. Tanaki maiena whamalmore. Mari, mari. Pamalo atu mau kakala. Mai toi ngai kau ngā whanonga he ofa moi whameito e aho koe ni. Ka pao te ai pe hataha kia hanta anu kai kai te kore rewa heni ki he DJ. Tai mai hau ki whasi ke tu mai fin mātua kong fuoloa e nau tai tu mai. Oe hundi pe a moe maka
ki mo a koe ta alonga e taha tue tari mai ka te wange whenga maare ko ni ki e kolo mua ki ken pela. Ia maho, uri koe ngari na e tala mai e ken pela o hange kai ki nau kau nau tolo e aho ni. Maho, ko mautolu koe kolo mua koe manawa ai whonuani o kuia mautolu. Kai a tupe ho whainga maari he aho ni. Malo au pito pea. Ko kore pe ke toi hufanga pe mua he ngai whakatapu i loa vailala mo e whaiseka upa pe hekia. Pea pe hekia whaiseka u maafpalu mau malanga pea mo wahai whewheka. Kai pe he foki ki a mawhitoki wherenite pea mo e palo whesa. Ka taki pe ko whanongo atu pe awia kua osia meripoane, osia keni a sene, osia atu pe mo Queensilani, osia atu mo pefi, osia atu ko maua pe te masito ko ua pe ke makau ma ke acknowledge maua ia e hetunga ane, e wahai whewheka. Pea kutui pe foki ai Palestiniya ki ai, ta mai wahai whewheka, ko moua ia ku motu whaka ofa pe. Ka neongo ia, kai ngā tonga, o ku tokanga mai a ken pela, i he whiawhini, ki he mahuinga koe ne tau whakataha. Koe mahuinga koe ne ki whiawhia koe ni i he whiawhini, o kou whiere ai. Ka taki peka mō paspasi i mai e mau tokoni Palestini, toki lupe toi foki. Hau. Pea koe talo pe mama wahe mei he tū whakaofo o wha, mohona o mai ho mawhatongia i ken pela. Pako au rewa se keritari. Kai ngā tonga, o ku whewheho o whiewhia he aho ni. O pehepe ai ki whiewhia ko whielawe ki ai, he talu ko e tau tupu ko i tonga. Ko e tau ki mata i koloa. O ku whai ki ai e tau nofo. Ko e uhinga ia e tai he ni. Pea ko ia e wahai whewheka whakamore pētunga ane. Kau ki tala noa si pe ki he aho ko e ni. Hange ko e whai wheka au pita pua. Pea pehe ki a maafpalu. Pea pehe mau malanga malo e whau whakaofo ofa o e tau hiva. Ka koe mata i koloa koe o ku kei heni ai mo i heni ai au. O kai ke lava ia ke toi to o mo ta loto. He koe uhi ko tonga koe na taanga he sio ai. Ko tau a luis fofok tau tolu ke tau fitu ngofulu tupu. Pana e kai ke sio ai whahinga ia koe ni koe na e whanau i muri he tonga koe ia. Pea koe uhinga ia e kulave ki ai. Ai hanga koe he ki mata i koloa koe ia. O kei whakatetenga mai tau tolu. Ke tau kei hoko koe tonga, ko pehe ange palo whesa i no ke fotu. Wakai atu ki he kakai. Koe taimi kok nau tue ai, koe taimi kok more ai ke whawhanga e kakai, koe taimi kotoa koe ia, koe taimi e nia kulau ai taua koe tonga. Kei ke toe lau taua ia koe tonga ka pau kei ke takau haka venga. Pea ku whiawhia peha ku loto ke whakamalo atu ki he tū whakaofo ofa. Ki he Palestini, ki he angi, whamalo atu i loa vailala. Pea pehe ki a Pitapua, pea pehe ki a Maafpalu. Ahono whanguna, oi mata i koloa, oi tonga. O ku kehe pe mata i koloa ia koe ia me he wholofola. Koe wholofola ia tau o mai o lotu pa tau whainga ke tau whaitotonu, pa tuku e loi mo i kākaa. Koe mata i koloa ia ai tonga koe whiewhia, i he whaka ofa e whiohi ai tonga mo e tonga o au ai peke he tau mate. Koe ia puke ai mata i koloa, ke oa nā toi kai haasi ia meha wheituu, lewe ai malanga. Tai mai TJ ha tau alunga ai whewhine ken bela toki lupe toi foki. Na aftoa ken bela.
whamalo atu Kempela, family tu Kempela, i he whakamei te kuhoko. Mahalo kuto e peha tau ki fwoi taolunga e ua, pia tawa urewa ki he whausinga a whakatoanga e ahoni, ko ki talunga ni o kuhoko, kore atu ke talunga o kuhoko, pia unu mai, ko e tahine talunga koe na i tua, unu mai ka pau ke talunga. Unu mai, whai mo ke kataki mai o hao. Koe ki talunga koe ni, koe ki uhiki pe ia motua koe ni, koe whakawhiawhia i pe aho. Pe aku kore pe mpeheni ka mau mei fualu, koe whakahaka koe taulunga koe ni, koe ai pe ia he motua koe ni. Pare. Ka kore ka mau mei fualu, ke hao ki tū la whare mai. Koe ia koe ki talunga koe ni, o atu pe ia he ki ofe whine motua koe ni. Mau, ona ke toi malanga, aluhanga tonu pe. Kore ke upanga he talamalu ko oti wawa awaki. Tapuat ke otulaine tapu totonu ke yaot ke whakatapua. Ka ata mo oku ke upahoko. Ai ki kaunanga koe. Koe kaunanga koe ni mei he vai ko puna. Koe taanga koe na upau. Ta ue taha ono ai pekia alawaka motua. Pe whai o ofa ai tui o whanofo alawaka he ta ue hongfuru maon. Koe uinga na upau ai ki whai taanga koe ni ngahaka koe ni. Koe tahine hono teki me fuuni wakai. Pe koe lolo kou tākai aki me fuwahi ko sio ki waha me loto mga ano. Kono kahoa me wao kakala tui tātui. Pe koe fungani koe ahono sisi me ilangi leka. Pe koe whakao si hono vesa me wakatau mai. Lebe reba maranga tatawat. 12 swirls and curls with crispy wafer. 12 Thank you.
Malo, pamalo atu, malo at lami kuan. Kore i whai ngā māre koe ni, ko tui pē ku awa o mai te tau oi o ngā oe aho ni. Ka ku mahalo koe hau e ki na e whi mau ke ai mea utokanga ki ai. Ka ko tui pē koe ke te ai ha whakamei te i he tainim. Ko ne maha ko ne whakaausi pē. Ka ku TJ, tai maha tau ki whai whasi. Tai maha whai whasi ka tak whamre mori. Tai tāri ai pē. Maria James. Lupe fano, efetu ufuka, takafia ela a, moe otune pua.
no whakawheao Kei ulu alo Tonga si e ta moto Nuku whanua i pou ono Rani mama o mei ono aho He maru si e tau no fo Lupe e na moe lo olive Pamalo atu kau whiwhine kei whakawao e tau whawhiawhia i aho kātoanga koe ni. Ka ki mua ia, o tui pe ko tau meri e. Pea ki mua ke whakaosi he whaiwhekau a whangatuku kātoanga e aho ni. Ka kokore ni ko tui a kui iai e ki whatongia whakaosi o e ma family tu lo te sene whaafofa, ka te wanga rewa ki ai ka ki nau tolu ke nau whakahoko atu i he aho i he tainimi. Kore mo ka pita ke mea mai mua keni ke pao si e tau kātoanga e pue aho ni. Ko kore whamore more atu, ko wilo pe ko mo kei hold on pe. Kei hold on pe. Ko ne osi pe ai whawhakatuka whaiwhikau mo e lotu, pe a mo to o kātoa ka ata e maukiri nā. Whamore more. Alu kātoa. Ko ia e ko... Kore. Ko e... Ko tui ku kau whewhine ia ka tuku pe ke whakafofonga i pe au ai whine mātu a whewhine. O kui ai ai koloa ia pita likiriki pua. I aha koeni, ko hiko mai pe a moho hoa. Ki he ula ki kātoanga, tuku whanua ai family tu whakafofa loto sena. O honga ia pito ka ki mautolu. Nai te teo ke whai he ki mua hai tsunami, a tolo i ai, koe maa weni ai whai a maari e. Paku maukolo ia, o mea mai, ko hui ke whakakakato e ai viso ne mo i tau mua, ai whine mātua. O kui kai ke ai ha me ai mau, ke whakatatau aki ho lotu mo e ngāu e ko whai mai, kai ke pehe ko ki mautolu pe, ka koe tonga kotoa. Oku maulawe monu ai. Ko e uki ai pe ai ki mea ofa heni, pe a ko osteu teu pe e hoi ki e ere, pe a mo e whine mātua, ai tukanga o ki sila koe ni, atu ke tokoni, e semis, alo atu mua o tō mai e, ko e tainimi, ko koe, ko e whewhine koe, pa ko au whewhine. Ai, mea koe. Ko au koe te aha kuiwi he ahoni. Hau ta hivi ai pe. Tata kia tsemis. Porque eu tô com ninguém motor a faz. Koe ke hame ai mao, pita pua. Ko tui koe ki sila pena, atu e aonga atu, ki e whanonga mai. Neongona e mau whakaamu, ke he tau ki whakaosi a pongpongi, ka ko hui kui ai me au toi mahu inga nge ia he family, te mo whanonga atu pe mo a pongpongi a pongpongi, ka ko iai ku atu ai ai whamalo, ke ia te koe ka maha hoa, so mo lama mai ke whakakakato. Pako tui koe ahoni whia au pito e family tu ka uma ki nau tolo hono kotoa. Ko whakamalo atu ki he kaurea kotoa pe na e kore atu. O kau e he mau tāpua ki ahoni a ngahi rea na e whai. Popo lahi e ka te ki mau tolo i he ngahi
Mau whanongo ki hangahi rea, maari e mo talafungani ki he whai whanonga atu he kau. Ka ki muaia ke whaasi whai whikau, ko kore whakamore more atu. Ka pau na aha kuanga pia mo waha i whewheka, o ku marea mālohi pe aha matoonga, ma kore atu. Ke huwhanga he lotu, pia mo tala i whanua. Ko iai ko au, pia mo waha i whewheka, ma ngā taanga ia e polo kalama e ahoni, ka te whanga rewa ange ki whai whekau, ko hui kene. Pea ki mua ke oange, ko toi whakamanatu atu pē, ai mea koe nai tala e lua. Ai ni koe ni ki he ui ke kaha au, ai ahua ono, ko kore atu pē, ko i tau ngau e whakataha ia ke tau iai. Ke aku, o koe kai ke mahui ngaia ko hui, ko pepe ke toki hao e hou e ki, pe ko princesi pa tau toki o i kai. O whi mau bea ke tau o, taimi bea ke tau whi alu pa tau a. Ke bea ke tau o a. Koe ai kuku, kore atu ka mutol, whamiri tu o lot sene, ke tau iai kato. Malo pito, tua o whae ki atu. Ka winga ke whakamā opo ke tau katoa ngalahi mu whia he ahoni. Upehe o no ki whakarea. Ka pau ku mata kovi e tau hi asi hova. O tau whiri he ahoni. Ka pau ku mata kovi ai tau hi asi hova. Pea tau whiri he ahoni. Ore peke u wā i haka atu pē. E ngāhi whakatapu kakato kua whakarea he pangaini ka e atape mua pia mo e sevaniti a e otua pia mo e tangata. E whai atu pē ha whakamālo. To mua pē ku whamālo pē otua. Koe uhi koe whia ia o e aho pia whai ko tau awea hono katoa ngā mo no whia. Pea tō nevea ha tangata langi o e otua. Pea ngalo ai a tau tolu. Aho tau whaunga. Wa mo e tuunga na e tau. Aho tau wausia ai e katoanga he ahoni. Ko whamalo he ni ki he hou eiki. Ko hi ko e whakalangi ko whai. He ko tau tonga ia. Pea kuhange ko e akonaki ku whai e paula. Apau e kai ke tau hi ho tau eiki mamani pe tau whakaapa ki eiki mamani. Pea e tonu whewhea e tau whakataulama ki eiki o e langi. O i kai ke tau whewhau. Pe te tau mata ia. O whamalo he ni ki he kaumata apure. Ko e aho e nia o ku malu. Ai tau katoa ngā he kui hene ngāhi kawha iloa. Mo ngahi tuunga e whai whatongia. Ku ngari eike aho. Ko e uhi ko e tonu e mata o tau ngahi pure he ahoni. Tau tuunga e whamalo atu. E fua whatongia ai kautangata mata pure. O whamalo atu mafi o wherenite. Mafi tō i wherenite. Ko e uhi he ku whakatou katea ho whatongia. Ku whatongia kehe ho hingoa. Pea kui ai mo ho whatongia he ao o e otua. I he kola ku tui ho teu. Pea ko whakaapa pa mawahe atu ki a te koe. Ko whamalo he ni ki he Palestine, ton Palestine. Pea mo e toenga e komiti o e family tū. A e family tū o sene whakaofo ofa. Whanonga ne nai he rea e toke tā, ke omi e whamiri tū ke tā. Ka nā kuosi rea whoki, ko e whamiri tū, ko e sene whakaofo ofa, ko e iufuia ai tū i sene. Ko sene lahi, ko ki nau tolu ia o ku whakamatu o tua. Pea ko tū koe a sene kolofo ou, ko whare vai ia koe toki o tari mate ai pēa. Pea ku pehe sai kolo koe ai tū koe a sene. Ka koe ahoni ko uririu hono whakarea. Koe tū whakaofo ofa,
Talo ku whatonga e kamata e katoanga. Ko afio e whakalore lore he. He tū sene whakaofa ofa. Koe wike kaha u, koe osi koe wike kaha u. Ko usio ke teu me amanaki fua whatongia mai lau. Pea mo tū sene lahi. Ku a fio e whakapoto he tū koia. O ku kai ke wofu. O no fatu e taurea tō ngā ui e kausia rea mo e kau tangata eiki, ko e tangata eiki mo e whine eiki. Ko nau wau nau tolu ki he whai ngā matu o tua o ku tangata peka ko nau eiki. Pea whine peka ko nau eiki. Ko e tū kolofo o ku awhio e whaka eiki e nau tolu. Whakalore tū whakaofo ofa, whakamātoa toa tū sene lahi. Pea toki whaka ei ki a tū kolo fo au. Koe furihi fo au ia ai whaka kau. Pea kou fia he ahoni. O kui kai ke ai ha wahe si o koe ke nau fia. O koe toluni ku nau tahape. Pea kou si o koe ki he kātoanga e aho ku hange koe lawe koe ai. Mafi. O ku pehe e mafi. O ku hanga he ngau e ku tau whai o holoke wahe whakasiasi, wahe whakakolo, ngahi wahe kune hanga o wahe ki tau tolu, ka tau laupe ki tau tolu ko e tonga, I hanga e tau nofo. Nā kurea I Amerika, whakama opo ki I mari na kuyai, nā kurea ke rea koe ni. Ko ho hau me I whē, ko ho hau me I ahai. Mere koe alampe koe kata e tā me kao. Koe tau nofo koe I tonga, ka eke atu he o tamai pena ke ko hau me I whē. Mahino pe ko nofo he kolo, e talangi ko whare koloa pe ko matatahi pe ko uta. Pake ka alu ka hakolo kehe. E eke mai pe ko hau mei whē. E talangi kolona ke hau mei ai. Pe ka ke mawahe rewa mei tonga. Pe eke ka koe pe ko hau mei whē. Koe ke ilo he ka kai ko ia e kolo ke hau mei ai mo e whare koloa koe eke I api. O tari ko hau mei tonga. Koe tau wheo hi o ku whai I ngahi whanua murini. O ku tālai ho tautonga. O ku holokia e ngahi wahe ngahi tuunga keke. Ai whamā opo mai ki tautoro. O e kau tonga me ki tautoro. O e whawheta ia e kusio ke hanga e whio. O e kātoanga e ahoni. Pea kou whamā loa atu ke kau Palestini. Mou mea mai me ngahi state ke he. E whamoni o ku mānawa pe e tau ngā we. Wai koe mānawa ia he ngāwe e tangata. A ku mānawa ia I he ngāwe pe laumari o e otua. Koe hui ke langi pe otua he ngāwe o ku tau whai. Whamalo lahi atu heni ki a niu me tolu. Pe ka ino ke fotu. Pea pehe ki a maafotu I tonga. O wongoi he ahoni o ku kaukaua o ku whatongia. He ku kaukaua e muri he lahe koloa ku mau hono nima. A koe kaukaua e tonga he tangata ku na tuu whakataha. A koe mea ko wongo ia he ahoni. O ku iai hoku mafi. He ku tuu e kau tangata la lahi. E mau ngāu e whakataha. Mo teke. A fo I lau maari e bēta. Na e talu hono whatu me kamata anga. Au foki mai ke whamā opo. Ka pau ko mata kovi. Ai tauhia si hova. Tau whiri e ahoni. Ko ngā tohi tatau pēna whai ake tau pou he ahoni. Ko ngā tohi tatau pē uwhai ho tau whamā opo. E vesi hono tahani mā. E osi hono tala e palofita e halana nau fou mai e so siwa. E au mai ke vesi hono hongo fulu mani mā pia tāngerewa so siwa ke whanawa isleri. Ko stala atu e halana tau fou mai ai. Whakaofona e whai he o tuaka tau toro. Taka pau ku mou sio mou tau he ahoni. Ku mata kovi mea na e hanga o tua tofa e halana tau o mai.
Mo fili e aoni. Pe te mo tau he o tua e kau a mori. Pe te mo tau he. Ai ngahi o tua na e tupu mea e palame. Ka ko au mo kufare. E mau tau hi a Jehova. Rea e toke tāne nai. Nane ngawe a ki e tānoa ke tuku whanua. Uwha tānoa ke mea koeni. Ka ko tui pe na ausilea pe imua. Ka ko ku whamanatu pe. Me ngai whanua ko toa pe u kolonia ki aha whanua. Ma rere at moi hoa ki New Caledonia. I nou mea. Me te hu he ho te re. Mwe wheitu ko toa pe he loto city. Rea whakawhalanse. Mea kai whakawhalanse. Waine ai whalanse. Koe ke te sio ki tai e New Caledonia. He kolomua New Caledonia. O ku te teiste mea kai a whalanse. He koe whanua ia na e momoi nau tolu ki ai ke kolonia ki ai. Pea ku te mātā pe ki a whalanse i loto New Caledonia. Tau lang ia pea pore na e whaki e tupo uraki ai tonga ke pureanga he otua. Ngei ko mea nei lawe ke ai toke tānai. Tau tonu ke tau wākai a pe i he whafonga e tonga ai otua. E tau wākai a pe ai mā oni i he wheho i au tau whai. He koe whanua i au tau kolonia ki ai. E tau kai e mea kai o he wani i bei māmani. Tau wino e vai mo ui bei māmani. Ia whotuaki pe he tau fua whatongi a. Tau urunga ngā pe mo tau rea. Ai whanua na e whaki ki tau tolu ke kolonia ki ai. He nai awe pe tau tolu, nai talamai ke awe tau tolu ki Amerika. Awe tau tolu ki Siamane pe awe ki Britania. Kana kai ke tari tupo uruaki. Ai whinangalo pe tau matui. Awe pe tau tolu fufu i ki hewani. Family tu, tuku atu aia. Tuku atu aia. Ko hinga e na ewange si isu e fuakawa ai whekau fo ou ki kau a konga. Mou fe ofa aki ia te ki mou tolu. Pea toki si o mai rewa tua. O ilo koe ni kau a konga ki mou tolu. Tau loa ki kamata tau tolu ia tau tolu. Kau fia sio a maamani mo e tonga i he fofonga o e pureanga na e ave o fufu tau tolu ki ai i maamani pe tau kamata pe tau tolu ia tau tolu. Ia tau feo o fani, mo e tau whakawhea ngai. Whamalo lahi atu ke polisi, ko e talo e ia e polisi e family tu, ko e malo mo e katoa ngā sene wha ke a umai ki e polisi, e tahine ko net pulu pe me ripoane. O tui ko e tahai o ngā ue i loto e tau he ngahi website ke ngana ai urunganga e family tu. Ka moe mo ni hu tau tu ki ai. Ho whago lotu ia, ka moe gu whaka amu. E whaaki mai lau maari e o tua. O uwhi kaua e tau whiohi. Me he hou e ki, me ngāhi tu ngā. O au ke tu ki mua, e tu ki mui e tau whiohi. Pea kene tāpu e kina mai ki mautoru. Ai teu e aho mā oni e tau lotu. E si hova koe maurea pe koe whawhetari. Koe maurea pe koe whamaro. Tohi e pētere ake koe sāme e ne whakamā opo. A tohi lolo pe he. A kui ai ha mea humanawa. E ne whakamalo ai a whiona. Mau whamalo atu koe uhi koe kafa e whatongia ko lava. Na whaiwhai ko mau to'o e langi. A gutala mai he e tohi. Ko mau ngafa whatongia pe. E mau hiki a kalaisi ki olunga pia me he whanua. E toki toho aki mai ho alo. Ai kakai ko toho pe. Kia te ia. O mea pe te mau langi ai ke hoko pe koe nima hiki ki mau tolo e a whiona. E ngawe o ku mau whai. E rea o ku mau rea aki. O mau lotu ia pia mo e hu. Ko hivi ku o tulaki. I he kātoanga e ahoni. To e hifoaki mai ho laumare ma oni. O mai e tāpuaki loa. Pea moriu ngaua mai ho laumare. Ko hi ko e hivi mo e whatongia. Pa wikai ke whai ke langlangi ai ha tangata.
ka mau whai kotoa bege langi ai a Fiona. Ka pui kina mai hou eiki, ai mai ngahi tuunga o e wheo heo ku mau whai. O mi haiwi whou, koe uhi koe katoanga mo e kakaina nau whotu tu e katoanga koe ni. Ka tutuni ai a whenga bea mau afe o mau ngahi a whenga. Whakatoka hahala maari e mo hahala hao. Mau whoki ai mo mau ngahi whamiri. Te uteu ai e aho tapu aho a whio. Pea whai ai hanga aue e whakaongong le rei ai a Fiona. Na koe keresi o mau eiko si sukalaisi ofa ai o tua koe tamahi. Whio hia lau maari e maa oni. E nofo ia ding mau tolo o nā hiki. Kai whai beo ta ngata. Amen. Kai ngā tonga. O whamoe more e tau whai fo hipi hipi e tonu. Ulua ki ko tau hipi hipi pe mai o tua mafi. Ko tau ikuna a koe ni. Hipi hipi! Hipi hipi kono ua. Au aia pa mai tamatu i po ono. Hipi hipi! Hipi whaosi. Maki tai de princesi Ken Bella. Hipi hipi! Mao. Pinche tata hadet ko pas. Kai si Alo kita masuk orkestra. Kita ulangnya
hame i puaka, e mai ka satea, moe maapaloa, pea o mai a me akai ai tamea. E oi aue, e kau fie kaia, tipiru, e kosi e pupele, e ika, i te kena, ore toku, i moe aro. Kau rata te waka la tōku pangi, wakai la mo kailahi e la bango mo.